Kâo kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta, ta dŏ gah, gah glai ƀing ta prăp pre mŭt nao ƀơi anih sang jơnum kơkuh pơpŭ. Blung hlâo pŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo wai lăng ƀing ta amăng sa hrơi kơm rơgao hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Laih anŭn ñu hmâo wai lăng ƀing ta amăng thŭn phrâo anai jing kơ pă wơ̆t rơjuh. Laih anŭn wai lăng ƀing ta hăng rơnŭk rơnua mơ̆n. Amăng truh mông anai ta ƀu kơƀah ôh kiăng kơ dưi pioh mơnit mông, dưi anăp nao ƀơi anăp Ơi Adai. Laih pơyơr pran jua ƀing ta, laih anŭn jing kăk ƀing ta, tơlơi hơdip ƀing ta, mă bruă Ơi Adai, laih jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Kơlih yua anŭn ƀing ta dưi rai truh pơ anih anai, ƀing ta bơni hơơč ñu lu biă mă. Bơni mơ̆n laih ƀing pơtô wai lăng amăng sang Ơi Adai ƀing ta, ră anai ñu jak amăng pơtô wai lăng sang Ơi Adai Ia Sao, ƀôdah ñu ka ƀu dưi rai, ka dưi rai truh ôh. Laih anŭn ƀing ta thâo kơ abih bang phung ƀing dru ƀing ta, hrup hăng ơi Yôsê. Ñu hmâo rai ngui pha brơi ƀing ta amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Bơni mơ̆n laih ƀing tha sang yang ngă bruă amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta, dưi pơgop hrŏm hơbĭt, laih jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai hrŏm hơbĭt hăng abih bang phung ƀing dru ƀing ta, ƀing ngă bruă, ƀing hlăk ai, čơđai, ƀing tha, hral, ƀing đah kơmơi. Bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo prŏng prin biă mă, hmâo djru ƀing ta amăng mông anai. Ƀing ta ƀu kơƀah ôh kiăng tơlơi pơgop hrŏm hơbĭt anăp nao ƀơi anăp Ơi Adai hăng tơlơi adoh bơni, ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh mrô 4, akŏ ñu bơni hơơč tha kâo. Mrô 4, akŏ ñu bơni hơơč tha kâo. Tơdang kâo lăng dêh yang klă, ƀu pơplih tơlơi soh kâo. Ruah pran jua ning kơ ta yang, ƀu djai pơplih kâo mơ̆ng tơlơi. Ih ăt kâo, ih ăt kâo, yua kơ kâo ih ƀu djai yơh. Rai kơ abih bang ih ƀu Phung sang Ơi Adai ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng ƀing ta pơđŏk phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ ƀơ̆ng Pôns Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng pô čih hră tal sa, laih đĭ anăp anăp anai, pioh mơ̆ng iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ih Ama Khua Yang. Guah anai jing guah hrơi hiam klă, guah hrơi yom pơphan, guah hrơi hơdơr bơni kơ Ih. Ơ Ama Khua Yang, abih bang ƀing ană bă Ih tar ƀar amăng lŏn tơnah, kơnung djuai tơlơi pơhiăp phara phara, đơ Ih hmâo ruah laih, Khua Yang, ƀing gơmơi jing ană bă Ih Khua Yang. Ƀing gơmơi kiăng nao anăp Ih, gơmơi kiăng yua bah jơlah ƀing gơmơi, tai pŭt ƀing gơmơi kiăng kơ bơni kơ Ih Khua Yang. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin hmâo dŏ hơbĭt hăng ană bă Ih, ơ Khua Yang, biă mă ñu sa blan phrâo rơgao. Ơ Khua Yang, gơmơi kơjăp rơbat hơdip amăng thŭn 2025. Hrơi anai jing hrơi kơm hnal tuč amăng blan 1. Gơmơi či kơjăp nao hơdip amăng blan 2. Gơmơi bơni Ih hmâo dŏ hơbĭt ƀing gơmơi amăng sa hrơi kơm phrâo rơgao. Amăng tơlơi hơdip Ih ƀuh rơđah đong amăng lăm pran jua ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, Ih pap brơi ƀing gơmơi, tơlơi tơdu ƀing gơmơi, tơlơi rơmơ̆n ƀing gơmơi, tơlơi awăt ƀing gơmơi ngă soh boh lăng Ih. Ơ Khua Yang, Ih pap brơi. Yua kơ Ih jing Ơi Adai Yang rơgoh hiam, gơmơi jing mơnuih soh, gơmơi kiăng nao anăp Ih, Ih hmâo laĭ laih: Hlơi pô kiăng kơkuh pơpŭ Kâo khŏm yua bơngăt jua hăng tơlơi kơkuh pơpŭ sĭt, tơlơi kơkuh pơpŭ anŭn năng lăp Ih tŭ mă Khua Yang. Mơnit mông anai Khua Yang, abih bang ƀing gơmơi anăp lăm Ih, kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ih Khua Yang. Blung hlâo Ih pô djru, pô tăt kai hơdră. Gơ̆ hmâo prĕ prăp amăng hơdră. Ơ Khua Yang, amăng hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ih mơguah anai. Hmâo khul tơpul tơlơi adoh dơ̆ng mơ̆ng ƀing čơđai. Anai đai prŏng, ƀing hlăk ai, ƀing tha hrăl. Laih anŭn amăng hơdră ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, ơ Khua Yang, hmâo tơlơi iâu laĭ pơala, hmâo tơlơi đŏk plih nao rai, laih anŭn hmâo tơlơi kiăng hmư̆ boh pơhiăp Ih, Khua Yang, găn mơ̆ng ding kơna Ih, či yua boh pơhiăp čang pơtô pơtă pơtăn ƀing gơmơi, jing ƀing ană bă Ih. Mơ̆ng boh pơhiăp Ih anŭn mơ̆n, čang tơlơi đaŏ ƀing gơmơi kiăng đĭ tui, prŏng tui, kơjăp tui, amăng tơlơi đaŏ ƀing gơmơi, ơ Ama Khua Yang. Laih anŭn Ih djru ƀing pĕ gong brŏ kar kaĭ, ƀing pơčrang, laih anŭn rĭ mơñi, pơdŏng boh pơhiăp Ih amăng mơguah anai, abih bang hơdră ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, kiăng amăng Yang Hiam Ih dŏ hrŏm, ling jang hiam Ih gong prŏp ƀing gơmơi, gah yŭ čang u mơyang Ih Khua Yang. Rơkâo hăng iâu laĭ kơ Ih mông anai, wai lăng pơgang gong krôk gơmơi, hơdră gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih, dơ̆ng mơ̆ng hơdră blung anai truh pơ abih hăng tơlơi rơnŭk rơnua kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Kâo pơyơr jao hơdră anai kơ Ih pô mông anai, bơni Ih, iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo phung sang Ơi Adai ta dŏ be̱r. Ƀing ta ăt lăk mơ̆n amăng sa tơlơi adoh mrô 20. Kiăng kơ ƀing ta adoh mrô 20 anai ƀing čơđai anet, ƀing anai ñu prăp pre pioh. kơ ƀing phung čơđai anet pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh hrup hăng mrô 58, akŏ ñu Yêsu Khua Yang kâo. Ƀing ta bơni kơ ană bă ƀing ta hmâo pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh bơni, jing sa tơlơi yom pơphan biă mă ƀing ta pơtŏp hrăm ñu mơ̆ng Gơñu dŏ čơđai, laih anŭn truh pơ ñu prŏng, gơñu ƀu weh đuaĭ ôh amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai, kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ƀing ta nao amăng tơlơi đŏk plih nao rai. Ƀing ta phung sang Ơi Adai ƀing ta lŏt hrŏm hơbĭt amăng mrô 4, amăng tơlơi đŏk pơplih nao rai. Akŏ ñu hơget ană mơnuih jing lĕ. Ƀing ta đŏk sa črăn, laih anŭn kâo đŏk sa črăn. Ơ Khua Yang, Khua Yang gơmơi hơi, tơlơi hing ang kơ anăn Ih rơđah amăng abih bang lŏn tơnah anai. Arăng pơpŭ kơ tơlơi ang yang Ih truh hăng adai rơngit adih. Ih hmâo brơi amăng bah ƀing čơđai hăng đai muai dŏ mem thâo adoh bơni kơ Ih. Brơi tơlơi gơñu bơni tui anŭn pơmlâo ƀing ayăt hăng ƀing pơrơmut kơ Ih dŏ lơleh. Tơdah kâo lăng nao kơ adai, jing bruă khul čơđeng Ih ngă, yang blan, yang hrơi, jing bruă Ih hmâo dưm laih. Hơget mơnuih mơnam jing tơl Ih ăt pơmĭn nao kơ ñu mơ̆n? Hơget ană mơnuih jing tơl Ih ăt dŏ wai ñu mơ̆n? Ih hmâo ngă kơ ñu dŏ gah yŭ kơ Ih kơnơ̆ng ƀiă đôč, Ih hmâo pơđua brơi kơ ñu tơlơi ư ang hăng tơlơi kơdrŏm yom Ih. Ih hmâo brơi kơ gơñu wai lăng ƀơi abih mơnơ̆ng Ih hmâo pơjing. Ih hmâo brơi kơ ñu dŏ gah glông kơ abih mơnơ̆ng pơkŏn. Khul triu hăng rơmô wơ̆t khul hlô glai. Čim brĭm hăng adai, khul akan amăng ia, laih anŭn wơ̆t abih mơnơ̆ng dŏ amăng ia rơsĭ. Ơ Khua Yang, Khua Yang gơmơi hơi, tơlơi kơdrŏm yom anăn Ih bang hyu amăng abih lŏn tơnah. Tơlơi anai jing kơ tơlơi hiư̆m ană mơnuih ƀing ta jing lĕ ƀu hmâo tŭ yua ôh, laih anŭn ƀu yom ôh, anŭn samơ̆ ƀing ta hmâo anăn Ơi Adai jing sa tơlơi yom pơphan biă mă. Ƀing ta pơkŏp hrŏm hơbĭt hăng krah ƀing čơđai prŏng. Kiăng đĭ amăng tơlơi adoh bơni. Hrup hăng tơlơi adoh anai, mrô 275. Amăng hră triu anet, akŏ ñu sa drơi čim gač. Ƀing čơđai prŏng. Akŏ ñu sa drơi čim gač. Jing kơ ƀing čơđai prŏng anai adoh, ơi Thuyên prăp pre tơlơi iâu laĭ pơala. Ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai. Hmâo dru tơngrah ƀing čơđai prŏng, laih pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh bơni. Ƀing ta nao amăng tơlơi iâu laĭ, tơlơi iâu laĭ jing sa tơlơi yom pơphan biă mă tui dru abih bang phung ƀing đu đaŏ ƀing ta. Laih anŭn kwưh rơkâo kơ Ñu tơlơi hơget tơlơi ƀing ta kiăng. Tơlơi anai jing kơ bruă ƀing ta laih anŭn khŏm rơkâo. Ană bă khŏm rơkâo kơ ama ñu tơlơi hơget ñu čang mơnơ̆ng hơget. Ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Laih anŭn tơlơi hơget ƀing ta kiăng, tơlơi ruă nuă, tơlơi ruă duăm, tơlơi lŏm ta tơlơi ƀing ta nao anăp Ơi Adai ñu. Ƀing ta rơkâo kơ Ñu, čang Ñu tui dru rĭm čô ƀing ta, pap brơi tơlơi soh ƀing ta. Blung hlâo, ƀing ta iâu laĭ brơi ding kơna Ơi Adai, laih anŭn wai lăng amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Laih anŭn sang anŏ ding kơna Ơi Adai ơi Misen, laih anŭn kiăng dru kơ ñu hiư̆m pă, kiăng kơ tui dru bruă dơ̆ng jing, laih anŭn bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta, đĭ tui prŏng tui. Abih bang phung ƀing đu đaŏ ƀing ta dŏ jĕ giăm Ơi Adai lu hloh. Laih anŭn iâu laĭ mơ̆n, laih anŭn kơ yang ñu, Ama Pon, sang anŏ Ama Pon, hăng sang anŏ Ama Liver. Ƀing ta dru iâu laĭ brơi kơ ñu. Wơ̆t dah hăng ƀu kơƀah ôh amăng tơlơi mă bruă hrŏm hơbĭt, laih 12 čô ƀing tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Laih ƀing ta dru iâu laĭ brơi kơ ñu. Laih anŭn dŏ tui mơ̆ng anŭn dơ̆ng, laih anŭn rĭm ban ngành, ban ngành tha, đah kơi, đah kơmơi, laih anŭn hlăk ai, hlăk krah. Laih anŭn ƀing čơđai, laih anŭn lu bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta, ƀing wai se, ƀing pih sang, lu mơta tơlơi. Čang mơ̆ng ƀing ta dru iâu laĭ brơi, laih anŭn amăng bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Lu tơlơi bruă ƀing ta kiăng kar kaĭ mơ̆n, hrup hăng ƀing ta iâu laĭ nanao, kiăng Ơi Adai tui dru ƀing ta. Tui ngă glaĭ rơgong ƀing ta gah pơ anih wai se dih. Yua hlâo anŭn dih ta ngă, laih anŭn ñu sui laih mơ̆n, laih anŭn dăp hăng pơsơi ñu phiăr. Ƀrư̆ hrơi ñu ia breng ñu ƀơ̆ng tui, laih anŭn ră anai ñu phŏ laih. Amăng sa hrơi, laih anŭn pơanăp anai. Ƀing ta iâu laĭ lu kiăng Ơi Adai tui dru amăng tui ngă pơgiŏng amăng rơgong ƀing ta. Ƀơi anih gah wai se dih. Amăng mông jĕ hloh kơ abih bang amăng sang Ơi Adai ƀing ta, dru iâu laĭ brơi ƀing ană bă ƀing ta, laih anŭn amăng trại xuân, laih anŭn ƀing čơđai. Ngày 27, 28 anai, laih anŭn ƀing čơđai. Laih ƀing ta hmâo ană bă ƀing ta, tăp năng ñu hmâo dru laih prăk, čin kăk prăk su. Laih anŭn ƀing ta khŏm ba nao ñu, tạo điều kiện brơi kơ ñu. Laih anŭn hăng abih pran jua ƀing ta jing ƀing ană bă, ƀing ta dru iâu laĭ brơi kơ ñu, laih anŭn kiăng hmâo tơlơi suaih pral, laih anŭn kiăng kơ dưi pơgop hrŏm hơbĭt hăng bruă gơ̆p kơ ñu. Laih anŭn ngày 29 kar kaĭ mơ̆n, krah ƀing hlăk ai, ñu pơgop, ñu jơnum Tết, laih anŭn ngày 29, krah ƀing hlăk ai, ƀing hlăk krah. Ƀing ta rai pơgop tôm, ngày 29, đah hrơi mơ̆n, laih anŭn kruh pơmơ̆t, laih anŭn čang laĭ hrơi hlăm ih, krah ƀing hlăk ai. Tơlơi anŭn jing kơ ƀing ta dru iâu laĭ brơi kơ ñu, laih anŭn kiăng kơ abih bang ƀing kơčĕ bruă, dru bruă, ƀing khua hlăk ai, ƀing nai čơđai, kiăng kơ hăng abih pran jua, dru bruă, kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, amăng tơlơi pơjing, gă pơgơ̆r, amăng bruă, amăng anih sang jơnum ƀing ta. Laih amăng mông anai mơ̆n, laih anŭn ñu hmâo dua pŏk hră, ñu čih đĭ, laih anŭn sang anŏ ơi Tâm, ñu hmâo čih đĭ, amăng sang anŏ ñu hmâo tơlơi ruă nuă ih, tơlơi ruă nuă, laih anŭn yă Tâm hmâo tơlơi hơgrap pơgrŭn, laih anŭn ƀu dưi rai truh ôh, laih anŭn tơlơi ruă nuă mơ̆n, mơ̆ Atĭnh, laih anŭn hăng Dăm Đat kaĭ mơ̆n, laih anŭn čang rơmang ƀing ta dru iâu laĭ brơi kơ ñu, kiăng kơ tơlơi ăt dŏ pơiă akŏ ñu, čang rơmang Ơi Adai dưi pap brơi. Hră tal dua dơ̆ng, Kơnang kơ Ơi Adai, kơnang kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ brơi sang anŏ gơmơi hmâo tơlơi ruă duăm, huyết áp cao, yă Biăn, plei Breng Dua. Ră anai dŏ đih pơ sang ia jrao. Đih sang ia jrao boh, samơ̆ ră anai glaĭ pơ sang, brơi ƀơi ăt ñu ăt dŏ ruă mơ̆n. Čơmang đu iâu laĭ brơi yă Biăn, kiăng kơ dưi hmâo tơlơi suaih pral. Laih anŭn čơmang Ơi Adai dưi nao pơsuaih brơi kơ ñu. Laih hơget laih anŭn bruă ƀing gơ̆ brơi laih ơi Thuyên, laih anŭn iâu laĭ pơala, phung sang Ơi Adai ƀing ta gơ̆p hrŏm hơbĭt rơkâo kơ tha sang yang ơi Thuyên. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta, sa anai hơbĭt kâo iâu laĭ Ơi Adai, čang abih bang ƀing ta iâu laĭ amăng lăm pran jua rĭm čô ƀing ta. Pŭ bơni hơơč Ơi Adai, Pô hrih pơjing kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă lŏn tơnah anai, wơ̆t abih bang ană mơnuih gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang. Ih yơh jing Yang gơmơi đaŏ, Yang gơmơi čang rơmang, Yang pha tơlơi hơdip rĭm hrơi ƀơi sa lŏn tơnah anai ơ Khua Yang ah. Yua kơ gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai găn gao lu mơta tơlơi tơnap tap truh nanao, samơ̆ Ih ƀu lui raih gơmơi ôh. Ih čông ba gơmơi nanao rĭm hrơi mông dŏ hơdip lŏn tơnah anai ơ Khua Yang. Mơguah anai jing hrơi kơkuh pơpŭ Ih, amăng hrơi hiam klă kơ abih bang lŏn čar tar ƀar lŏn tơnah anai. Mơguah anai abih bang plei pla Ih, anăn Ih sah sel ơ Khua Yang ah. Bơni kơ ană krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, amăng hrơi anai Ih djru laih kơ abih bang ƀing đaŏ. Gơmơi rai truh pơ sang kơkuh pơpŭ pơ anai, tăp năng hmâo mĭn krah sang Ơi Adai gơmơi ruă duăm. Ƀu truh tơl ôh sang kơkuh pơpŭ pơ anai, tăp năng dŏ sang gang, tăp năng dŏ sang gŏ pô, Ih thâo, Ih ƀuh, Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu ơ Khua Yang. Mơguah anai tui kâo iâu laĭ pơala abih bang krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, kâo wơ̆t tơlơi rơmơ̆n tơdu, wơ̆t Ih pô pap brơi kâo, pap abih bang krah ƀing đaŏ gơmơi kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang. Yua gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai, abih bang pran jua gơmơi čang sah sel amăng tơlơi pơgop hrŏm hơbĭt Ih, samơ̆ drơi jăn rĭm čô ƀing gơmơi bŏ hăng tơlơi rơmơ̆n tơdu, Ih pô pap brơi abih bang krah sang Ơi Adai gơmơi čang gơmơi sa pran drơi jăn, čang gơmơi mă bruă Ih. Thâo krăn Ih jing Pô brơi gơmơi rĭm hrơi, thâo krăn Ih jing Pô djru gơmơi rĭm hrơi, čang gơmơi kơjăp amăng tơlơi đaŏ tong ten amăng bruă Ih rĭm hrơi mông dŏ hơdip lŏn tơnah anai ơ Khua Yang. Mông anai djru mơ̆n krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, phŭn ñu ding kơna Ih, ơi yă Mơsen, laih anŭn sang anŏ amĭ ama Liu Pơ, laih anŭn amĭ ama Pon, djru bruă kơ ding kơna Ih, wai lăng krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Phŭn Ih pha brơi kơ ñu hiam drơi jăn, Ih djru kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi, akŏ pơjing krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi kiăng kơ jing tui, kiăng kơ đĭ tui tơlơi hơdip gah tơlơi mơyang Ih ơ Khua Yang. Djru mơ̆n kơ abih bang ƀing mă bruă hrŏm hơbĭt krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, ƀing gưl tal dua rơpăn, ƀing tha yang gơmơi. Dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang bruă ngă, tơdang mơ̆ng tha yang truh kơ abih bang các ban ngành čar đai, anai krah truh kơ ƀing tha. Čang kơ abih bang ƀing ngă bruă čang hmâo tơlơi pơgop rơnŏm, čang bal krah sang Ơi Adai Ih, čang kơ đĭ tui, laih prŏng tui tơlơi hơdip gah tơlơi mơyang Ih ơ Khua Yang. Djru mơ̆n kơ abih bang ƀing tơbiă laih, ding kơna Ih tơbiă laih mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi abih kơ 40 čô. Kơ ñu dŏ, kơ ñu nao anih kơ ñu dŏ, amăng rĭm boh sang Ơi Adai, amăng jum dar jơlai gơmơi ră anai, dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu, čang hmâo pran jua kơjăp amăng tơlơi đaŏ, djru kơ abih bang ding kơna Ih kar kaĭ mơ̆n čang pha tơlơi rơgơi, ngă bruă wai lăng kơ abih bang phung sang Ơi Adai rĭm anih anŏ krah sang Ơi Adai amăng čar Plei Ku gơmơi ră anai kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang. Mông anai djru mơ̆n ơ Khua Yang ah. Krah sang Ơi Adai gơmơi mơ̆n hmâo akŏ pơjing laih ƀing čơđai, ƀing hlăk-ai, bơni kơ djru kơ ƀing čơđai hmâo tơlơi jơnum čơdơ̆ng mơ̆ng lơ 27, 28, truh lơ 29 ƀing hlăk-ai. Čang kơ abih bang ƀing akŏ kơ ñu hmâo git gai ƀing čơđai, hmâo git gai kơ ƀing hlăk-ai. Čang kơ abih bang tơlơi gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ, čang kơ biă ƀu sah sel ơ Khua Yang. Yua thŭn anai jing thŭn, jing Yuan Lao ñu hơdơr hrơi phrâo, thŭn phrâo kơ ñu. Ơ Khua Yang, Ih djru kơ abih bang ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ Ih hăng pran jua khăp sĭt Ih, kơkuh pơpŭ Ih hăng pran jua djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Khua Yang. Yua kơ gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, dưi kơtang, dưi kơjăp pran jua abih bang ƀing gơmơi. Bơni kơ Ih pơrơ̆ pran jua abih bang ană neh ană čô gơmơi, pơrơ̆ kơ abih bang ƀing ai lĕ krah, kiăng kơ ñu hmâo thâo hơdơr hrơi kơ pioh mơ̆ng kơkuh pơpŭ Ih, kiăng kơ gơmơi lui lĕ tơlơi ngui ngơr gah rơngiao. Yua tơlơi ngui ngơr gah rơngiao anai jing sa tơlơi gleh biă mă, lu lŏn tơnah ñu hơ̆k mơak, lĕ ƀơ̆ng mơñum, lĕ thŏng yô anai adih. Abih bang tơlơi anŭn kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi thâo răng kơčăng tơlơi hơdip gơmơi. Bơni kơ ñu rơnŭk gơmơi hơdip lŏn tơnah anai, ơ Khua Yang, Ih thâo ƀuh laih ƀing thŭn lăk krah. Yơh jing lu đơi sa rơkiăng mơta ƀuh lŏn tơnah. Tăp năng mơ̆ng kơkuh pơpŭ Ih ƀu djơ̆ kơwil ôh. Ih pơhrăm brơi, Ih mă bruă pran jua čơrơ̆ng amĭ ama gơñu, ơi yă gơñu pơtô pơhrăm brơi abih bang ƀing ană neh ană mon gơmơi, ơ Khua Yang. Yua rơnŭk gơmơi hơdip lŏn tơnah anai jing ñu gleh biă mă, gơmơi pô ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Kiăng kơ ñu pơgop amăng tơlơi jum kơkuh pơpŭ Ih, ơ Khua Yang, djơ̆ Ih kiăng kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Mơ̆ng anai djru mơ̆n tơkrah sang tơl pĕ Breng gơmơi hmâo akŏ pơjing, klăn gao Ih thâo laih. Dôm bruă gơmơi ngă Ih ƀuh laih, kơnăp anai tơkrah sang tơl gơmơi hmâo pơmĭn laih. Kiăng Ih čơrâo brơi gơmơi, jing rơbat gah anăp anai phŭn ñu ngă rơgong jum dar sang kơkuh pơpŭ pơ anai. Jing pơkra glaĭ anih kơkuh pơpŭ pơ anai, dôm thŭn gah anăp anai gơmơi aka thâo ôh. Kiăng Ih djru kơ abih bang ƀing đaŏ Ih kiăng hmâo pran jua pơgop, hmâo pran jua, hmâo tơlơi khăp nao rai tơdruă, djru nao rai tơdruă, kiăng kơ kơjăp, kiăng kơ tơlơi phrâo hiam Ih đĭ tui prŏng tui tơlơi hơdip, kiăng kơ Yang Ih čơdơ̆ng mơ̆ng sang tơlơi Breng gơmơi, ba glaĭ abih bang huyện Ia Grai gơmơi kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai djru mơ̆n, ơ Khua Yang, sang tơl phŭn, krah phŭn bruă, krah sang tơl Việt Nam gơmơi, sang mơ̆ng sang tơl klôm adih, tơl hơ adih. Ƀing gơñu git gai wai lăng kơ abih bang ană plơi pla dŏ hơdip amăng lŏn čar Việt Nam gơmơi ƀĕ kơ 54 kơnung djuai tơlơi pơhiăp phara phara. Ƀing gơñu jing rai hră mơar anai adih. Abih bang tơlơi anŭn Ih pha tơlơi thâo, tơlơi rơgơi kơ abih bang ƀing akŏ phŭn tơkrah sang tơl klôm čar Việt Nam gơmơi kiăng kơ ñu pơlar tơlơi phrâo hiam Ih phŭn ñu hră, yơh jing gleh biă mă tui pơmĭn yua tơlơi pơhiăp ană mơnuih gơmơi, tơlơi pơhiăp ñu phara phara. Kiăng kơ abih bang gơñu hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo tơlơi hluh brơi, abih bang tơlơi pơhiăp anai. Ih dŏ hrŏm hơbĭt gơñu kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Mơ̆ng anai djru tơkrah sang adai kual kwar Gia Lai gơmơi ră anai, čơdơ̆ng mơ̆ng ding kơna Ih, ƀăn yên tên gơmơi, Ih thâo laih. Kiăng kơ abih bang ƀing gơñu hmâo tơlơi dŭm dăp kơ abih bang khua ding kơna, laih wai lăng kơ abih bang rĭm anih anŏ tơkrah sang adai, ană plơi pla gơmơi ră anai kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang. Ih djru mơ̆n tơpul iâu laĭ krah grai gơmơi, kiăng kơ ñu hmâo dŭm dăp, wai lăng, hmâo rĭm blan, hmâo akŏ pơjing amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, kiăng hmâo tơlơi pơgop nao rai tơdruă, hiăp ña nao rai tơdruă, mơ̆ng tơlơi pơgop yơh sang adai gơmơi mă jing, mă prŏng, mă đĭ tui tơlơi hơdip gah tơlơi mơyang Ih, ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai, ơ Khua Yang ah, hlâo kơ 7 mông, amăng tơlơi pơhiăp hơbĭt Ih mơguah anai, bơni kơ Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang ayŏng adơi gơmơi, tăp năng tơlơi ruă duăm truh, tăp năng sang anŏ lơi kriă pă Ih thâo laih, pran jua rĭm čô ƀing gơñu, tơlơi rơkâo tơlơi mơyang Ih, pô pơsuaih brơi ană mơnuih gơmơi ƀu thâo dưi pơsuaih ôh, gơmơi kơnang Ih, yua Ih jing phŭn gơmơi đaŏ, phŭn gơmơi čar amăng, phŭn ba tơlơi hơdip gơmơi, bơni kơ Ih djru tơkrah sang anŏ ơi tơm, hmâo tơlơi ruă ƀu truh pơ anai, djru kơ yă ƀiăn, hmâo tơlơi ruă mơ̆n. Lu kơ pô pơkŏn tăp năng ƀu čih rai ôh pơ anai ôh, Ih dŏ ƀuh pran jua abih bang tơkrah drơi jăn gŏ, hmâo tơlơi ruă, hmâo tơlơi mač man anai adih, kiăng abih bang Ih thâo wai lăng, Ih pô djru, Ih pô pơsuaih brơi kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Mơ̆ng anai hlâo kơ 7 mông pŭt pơgop amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai, bơni kơ tơlơi iâu laĭ pơala anai, bơni kơ Ih hmư̆, Ih pô laĭ glaĭ abih bang ayŏng adơi gơmơi tăp năng pran jua rĭm čô ƀing gơmơi pơđah đĭ ƀơi anăp Ih, ka geh ka djơ̆ ôh, ka đu ôh, Ih pô iâu laĭ pơala ƀơi anăp Ama kiăng abih bang tơlơi iâu laĭ amăng pran jua rĭm čô ƀing gơmơi, Ih pô pap abih bang ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang. Anai hlâo kơ 7 mơnit abih pran jua kơ iâu laĭ hăng Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng tơkrah ƀing hlăk ai, hlăk krah, pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh mrô 38. Akŏ ñu kâo dŏ lăng hling hlang Yêsu. Akŏ ñu kâo dŏ lăng hling hlang. Ƀing ta pơyơr đĭ Khua Yang amăng tơlơi adoh bơni. Ƀing ta pơyơr đĭ Khua Yang amăng gơnam ƀing ta. Truh mông ƀing ta mă tơlơi pơyơr, tơlơi pơyơr yơh kiăng kơ tui đu amăng bruă đĭ kiăng amăng bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Kâo kơ pă čô laih, tha sang yang laih mă amăng tơlơi pơyơr. Kâo phung sang Ơi Adai ƀing ta, ta lŏk hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh mrô 228. Kâo kơ pô djă gơnam tal sa, ơi Thê, đĭ pơ anăp anai pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ta kơkuh pĭt pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng amai adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč Ih Ama. Hmâo pha brơi kơ gơmơi sa mlam pĭt tơdơi tơlơi rơnŭk rơnua. Gơmơi bơni kơ tơlơi pap drap Ih Ama, hmâo dơ̆ng pĭt ƀing gơmơi yang guah anai. Hiam drơi jăn, hmâo tơlơi suaih pral, dưi rai ƀơi sang yang Ih. Kơkuh Ih jing Ơi Adai, Pô pơklaih gơmơi mơ̆ng tơlơi soh, mơ̆ng hlŭn yang sat, pơjing gơmơi jing ană bă Ih. Ƀơi mông anai ơ Ama, kâo tơdơ̆ng ƀơi anăp Ih, pơala kơ sang Ơi Adai Ih, kiăng pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi dưi rơbat amăng sa hrơi kơm anai rơgao hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Blung hloh hloh Ih pap brơi tơlơi hơdip ta kâo pô ƀu djai jor ôh amăng tơlơi mĭt, amăng boh hiăp, amăng bruă mă gơmơi. Ơ Ama, Ih pap brơi kâo wơ̆t rĭm čô ană bă Ih ƀơi mơguah anai kơ mơ̆n. Gơmơi bơni kơ Ih, dưi dŏ pĭt ƀing gơmơi, dơ̆ng mơ̆ng phŭn gơmơi mŭt nao amăng tơlơi jơnum. Pơyơr đĭ laih bah tơlăk gơmơi, pran jua gơmơi dŏ bơni kơ Ih. Ƀơi mông anai ơ Khua Yang, klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih gơnam ană bă Ih hmâo pha brơi kơ ñu wih wăng mă bruă amăng sa hrơi kơm anai. Đơđa bruă arăng čang gơ̆p, đơđa ngă nai kai, đa bruă công nhân cao su. Ơ Khua Yang, pơđa sĭ bui mơnŭ, đa lu bruă Ih hmâo pha brơi gơmơi. Črăn anŭn gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, ơ Ama. Ƀơi mông anai, đơđa ayŏng adơi gơmơi pơyơr sa črăn amăng 10. Rơkâo tơlơi mơyun hiam Ih tuh bơni hiam brơi kơ tơlơi hơdip ta mơ̆ng tơlơi wih wang mă bruă mơ̆ng sang anŏ truh kơ tơlơi đaŏ kiăng hmâo tơlơi kơjăp nanao amăng tơlơi thâo dŏ jĕ giăm Ih. Ơ Khua Yang, đơđa pơyơr tui hăng pran ñu hmâo, đơđa pơyơr hăng pran jua mơak. Yua tơlơi boh hiăp Ih laĭ laih, ơ Ama, kiăng rĭm čô gơmơi pơkom bĕ dram gơnam amăng adai adih. Pơ anŭn ƀu hmâo bring ƀơ̆ng, hmua reh, kŏn hmâo mơnuih klĕ mă lơi. Ơ Khua Yang, yua Ih laĭ mơ̆n, pơpă dram gơnam ƀing gơmơi dŏ, pran jua ƀing gơmơi ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Ră anai ơ Khua ơi, kâo rơkâo tơlơi mơyun hiam Ih pha brơi tơ̆ng krah ană bă Ih hmâo pơyơr laih. Čang rơmang Ih djru kơ bruă ƀing tha sang yang mơ̆n thâo yua gơnam anai, čang djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng. Yua gơmơi hơdip rĭm hrơi, gơmơi huĭ biă mă, dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, lăng kơ mơnơ̆ng, ƀuh mơta mơai, ba brơi gơmơi nao kơ tơlơi răm. Čang rơmang Ih djru gơmơi thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng kơ kaĭ mơ̆n Khua Yang. Mông anai kâo pơyơr dram gơnam, hơget ană bă Ih hmâo pơyơr laih ƀơi kơthŭng anŭn. Ơ Khua Yang, kiăng Ih tuh brơi tơlơi hiam, mơnơ̆ng gơmơi yua anŭn, čang djơ̆ tui gah anăp anai kaĭ mơ̆n. Gơmơi bơni kơ Ih mông anai, gơmơi pơyơr gơnam anai kơ Ih, gơmơi pơgop hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Dŏ sa amăng tơlơi adoh. Ƀing tha hrăl, pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh mrô 173. Akŏ ñu: Dŏ amăng Khua Yang nanao. pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh bơni. Truh mông ƀing ta hmư̆ găn tơm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Kiăng kơ dưi đru rĭm čô ƀing ta, laih anŭn pô dưi đru ƀing ta amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai, amăng ding kơna ñu, laih anŭn ơi Yôsê, ñu hmâo đru rai bưp wĭt wĭt sa wơ̆t, laih anŭn dưi plih ƀô̆ mơta pô wai lăng amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Laih anŭn kâo phung sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng, laih anŭn ta hmư̆ tơlơi pơhiăp kâo kơ ơi Yôsê. Ƀing ta hmâo hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp, ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt amăng hră. Kâo đŏk ƀing ta amăng hră Êsai hlâo. Hră Êsai, črăn 26 lan 3. Laih đŏk amăng hră Yôhan črăn 14 lan 27, amăng dua jơlan anai. Anai kâo rơkâo đŏk amăng hră Êsai. Pô hlơi pioh tơlơi pơmĭn ñu đaŏ kơnang kơ Khua Yang, ñu či wai lăng pô anŭn amăng rơnŭk rơnua tŭm num yơh, yua kơ pô anŭn đaŏ kơnang kơ ñu. Anŭn ƀing ta đŏk amăng hră Yôhan, črăn 14 lan 27. Kâo pioh tơlơi rơnŭk rơnua Kâo kơ gih. Kâo brơi tơlơi rơnŭk rơnua Kâo pô kơ ƀing gih. Kâo brơi kơ ƀing gih ƀu djơ̆ kar hăng lŏn tơnah brơi ôh. Pran jua ƀing gih anăm bơngơ̆t hăng rŭng răng ôh. Ƀing ta nao pơ anăp Ơi Adai, ta pơtă kơ iâu laĭ. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč anăn Ih Ama, Pô Mơyang kơ abih bang mơyang, Pơtao kơ abih bang pơtao. Ih jing Ơi Adai tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar, ƀu thâo pơplih ôh. Bơni hơơč anăn Ih hmâo wai lăng dŏ hrŏm gơmơi, rơgao amăng sa thŭn hmâo tơlơi rơnŭk rơnua amăng sang Ơi Adai Ih, laih dơ̆ng kơ abih bang ƀing ană bă Ih tar ƀar lŏn tơnah. Ră anai gơmơi hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Bơni kơ Ih pha brơi gơmơi hrơi mông mơyun dưi kơkuh pơpŭ Ih mơguah anai. Mông anai Ama, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih, pơyơr đĭ tơlơi iâu laĭ, tơlơi kơkuh rơkâo. Gơmơi pơyơr đĭ abih bang dram gơnam mơnơ̆ng mơnuă gơmơi hmâo Ih pô pha brơi. Mông anai Ama, gơmơi nao pơ anăp Ih, đing tơngia kiăng hmư̆ boh hiăp Ih. Rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih pô jing nai pơtô pơhrăm brơi kơ rĭm čô gơmơi. Jing boh hiăp Ih gơmơi hmư̆ mơguah anai. Ih thâo laih, ơ Ama, kâo tơdu kơƀah biă mă amăng boh hiăp. Kơnang kơ tơlơi dưi mơyang Ih, Yang Bơngăt Hiam Ih pô. Abih bang ƀing ană bă Ih hmư̆ sa, Yang Bơngăt Hiam Ih pơtô brơi kơ ñu thâo pluh hluh tui boh hiăp Ih. Mông anai Ama ah, hlâo gơmơi či hmư̆ boh hiăp Ih anai, gơmơi pơyơr jao mông hiam klă anai kơ Ih. Gơmơi iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Kơkuh kơ sang Ơi Adai, ƀing ană bă Ơi Adai khăp hơeng. Wơ̆t dah ding kơna ƀu dưi truh ôh, ăt bơni kơ ding kơna Ơi Adai, pô wai lăng sang Ơi Adai ta pơ anai. Wơ̆t ƀing tha sang yang, hmâo kâo đaŏ sĭt nik năng ai hmâo tơlơi trŏng sai, brơi kơ kâo dưi pơjơnum hrŏm hơbĭt kơkuh pơpŭ Ơi Adai hăng sang Ơi Adai ƀing ta mơguah anai. Kâo bŏ tơlơi hơ̆k mơak bơni kơ Ơi Adai. dưi brơi tơlơi pap Ñu kơ kâo mơguah anai, dưi đŏk găn brơi kơ ƀing ta tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Anŭn ƀing ta kiăng kơ pơmĭn hrŏm hơbĭt amăng tơlơi Ơi Adai pơhiăp mơguah anai. Anŭn jing ñu akŏ ñu jing tơlơi rơnŭk rơnua amăng pran jua. Tơlơi rơnŭk rơnua amăng pran jua. Phrâo anai ƀing ta phrâo hơdơr amăng blan 12, amăng hrơi Noel. Akŏ ñu ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah. Ăt hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Sơnai kơ brơi ƀing ta hmâo tơlơi pơmĭn hrŏm hơbĭt kơ tơlơi rơnŭk rơnua amăng pran jua. Yua anŭn ră anai amăng tơlơi ƀing ta hmâo đŏk laih amăng tơlơi Ơi Adai pơhiăp, amăng hră, lan phŭn ƀing ta amăng hră Êsai, anŭn kâo đŏk glaĭ dơ̆ng. Pô hlơi pioh tơlơi pơmĭn ñu đaŏ kơnang kơ Khua Yang, ñu či wai lăng pô anŭn amăng tơlơi rơnŭk rơnua tum num. Yua kơ pô anŭn đaŏ kơnang kơ Ñu. Anŭn amăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp amăng hră Yôhan, ƀing ta hmâo laih. Amăng anai ta đŏk amăng anŭn laih. Khua Yang Yêsu ñu laĭ: Kâo brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing gih, phara hăng lŏn tơnah brơi. Yua anŭn amăng anŭn ñu hmâo laĭ amăng anai. Ñu laĭ pran jua tơlơi pơmĭn ƀing gih. Pap ñai, amăng anai, kâo brơi kơ ƀing gih, ƀu djơ̆ kar hăng lŏn tơnah brơi ôh, pran jua ƀing gih anăm bơngơ̆t hăng rŭng răng ôh. Anai ƀing ta kiăng pơmĭn hrŏm hơbĭt amăng anai, amăng klâo mơta tơlơi, mrô sa, tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah anai. Mrô dua dơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua amăng Khua Yang. Laih anŭn klâo, mơyun hiam kơ ƀing mơnuih thâo pơjing brơi kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Yua anŭn ră anai amăng ƀing ta kiăng kơ thâo amăng abih bang amăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp, kơ tơlơi čih kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀing ta thâo abih bang ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai, ƀing ta hơdip dơ̆ng mơ̆ng ƀing rơgơi, ƀing drŏng, ƀing mlŭk, ƀing hin tơnap. Ană mơnuih ƀing ta tui hơduah rơnŭk rơnua sơsel đôč. Amăng anŭn, ƀing ta thâo tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah anai. Hrup Yêsu ñu hmâo laĭ laih: Kâo brơi kơ gih tơlơi rơnŭk rơnua kâo anai, ñu phara lŏn tơnah brơi. Ƀing ta kiăng thâo tơlơi rơnŭk rơnua lŏn tơnah hiư̆m pă. Lŏm amăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp ñu čih. Amăng anai kơ ƀing ta kiăng thâo, amăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp ñu hmâo čih Yêsu ñu pơtô pơblang tơdang ñu dŏ pơ lŏn tơnah anai. Kơ ană mơnuih ta ñu thâo krăn laih ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah anai. Yua anŭn amăng hrơi tơkeng Khua Yang Yêsu, hrơi anŭn ñu laĭ ñu či brơi kơ lŏn tơnah tơlơi rơnŭk rơnua ñu. Anŭn, ră anai amăng ƀing ta thâo tơlơi rơnŭk rơnua anŭn jing Khua Yang Yêsu. Pô phŭn kơ tơlơi rơnŭk rơnua, khua kơ tơlơi rơnŭk rơnua, ñu yơh. Hmâo ñu, hmâo rơnŭk rơnua. Yua anŭn amăng lŏn tơnah anai, ƀing ta thâo amăng Yêsu ñu hmâo pơtô pơblang amăng hră Mathiơ črăn 6 mơ̆ng lan 24 truh kơ 34. Tơlơi anai jing tơlơi ană mơnuih ƀing ta hmâo tơlơi tơña. Hơget kâo či ƀơ̆ng? Hơget kâo či mơñum? Kâo čŭt ô tơlơi hơget sum ao kơ anai? Laih dơ̆ng, tơdah hiăp djơ̆ kơ sang, ta kiăng dŏ sang hơget? Thêm dơ̆ng, ƀu djơ̆ amăng hră anai čih ôh. Tơdah ta hiăp djơ̆ kơ tơlơi kiăng ană mơnuih ta, ta đĭ sê, đĭ sê hơget. Ta ƀơ̆ng huă, ƀơ̆ng huă hiư̆m pă. Tơlơi ta čang ƀlơ̆ng rĭm hrơi. Anŭn jing Khua Yang Yêsu ñu laĭ kơ ană mơnuih ta dŏ lŏn tơnah anai. Amăng anŭn boh hiăp Ơi Adai ñu čih ñu laĭ hiư̆m pă, laĭ nao. Pran jua ƀing gih anăm bơngơ̆t hăng rŭng răng ôh. Đaŏ bĕ kơ kâo laih anŭn đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆n. Tơdah ih yang pơmĭn kơ sang, Yêsu ñu laĭ hiư̆m pă? Pran jua ih anăm bơngơ̆t rŭng răng ôh, đaŏ bĕ Ơi Adai đaŏ kơ mơ̆n, amăng sang Ama kâo hmâo lu boh anih. Tơdah ƀu hmâo kâo ƀu laĭ hăng ƀing gih ôh. Yua anŭn kâo ră brơi kơ ƀing gih anai. Kâo nao pơkra hlâo, giŏng pơkra kâo rai dơ̆ng. Pơpă anih kâo nao, ƀing gih nao mơ̆n, pă anih kâo dŏ, gih dŏ pơ anŭn mơ̆n. Anŭn jing tơlơi Yêsu ñu laĭ brơi kơ ƀing dŏ hmư̆ ñu pơtô. Tơlơi ñu laĭ. Yua hơget ñu laĭ pran jua ƀing gih anăm bơngơ̆t rŭng răng ôh. Ană mơnuih ƀing ta bơngơ̆t rŭng răng. Ƀu hmâo tơlơi hơget, ƀu hmâo rơnŭk rơnua ôh. Ƀơ̆ng, mơñum, čŭt, buh, đĭ sê, dŏ sang, ƀing ta kơčăng ƀlơ̆ng nanao đôč. Tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta tui duah tui su. Dơ̆ng mơ̆ng ƀing drŏng, ƀing rơgơi, truh kơ ƀing mlŭk hin tơnap, hrup ƀing ta. Ta tui duah rơnŭk rơnua. Yua anŭn ră anai, tơlơi rơnŭk rơnua lŏn tơnah anai, gơñu tui duah tui su. Čang hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi pơrsua, hmâo tơlơi blah ngă. Lŏn čar anai, blah lŏn čar adih, kiăng hơget rơnŭk rơnua. Tơdah rơngai laih, ñu laĭ rơnŭk rơnua laih. Amăng anŭn hiư̆m ngă, lŏn tơnah anai rơnŭk rơnua ƀĕ. Ñu ƀu rơnŭk rơnua ôh. Ƀu pơblah tuh drah. Pơblah tơlơi hơget? Blah mơ̆ng tơlơi pơmĭn. Blah mơ̆ng bruă mă. Pơrai tơduă. Ƀu hmâo tơlơi hơget rơnŭk rơnua ôh. Yua anŭn ră anai, ƀing ta thâo amăng tơlơi anŭn. Tơlơi Ơi Adai pơhiăp, ñu hmâo brơi kơ ƀing ta thâo dôm ta tơlơi anai. Blung hlâo amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta, kiăng ƀing ta thâo. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo rơnŭk rơnua ôh, hơget tơlơi anŭn truh kơ ƀing ta. Anŭn ta thâo dơ̆ng mơ̆ng ơi yă ta, Ơi Adai pơjing brơi kơ ñu hiam biă mă dŏ amăng war Êđen. Abih bang kơyâo jum dar dưi ƀơ̆ng, kơnơ̆ng sa đôč ƀu dưi ƀơ̆ng. Tơdah gơñu ƀu gưt asăp Ơi Adai ñu ƀơ̆ng boh kơyâo, pran jua gơñu ƀu rơnŭk rơnua ôh. Dăp dŏ nao pơ phŭn kơyâo, mă hla kơyâo, gom pô ñu, yua hơget? Hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp laĭ laih. Dua gih ƀu dưi ƀơ̆ng boh kơyâo anai hă. Kơyâo anai thâo krăn tơlơi hiam tơlơi sat. Tơdah gih ƀơ̆ng lĕ, ta gih pŏk, gih ƀơ̆ng lĕ, gih djai. Samơ̆ ñu ƀu gưt ôh. Tơdah ƀơ̆ng, ta ñu pŏk sĭt. Tơdah ƀơ̆ng, ñu thâo krăn tơlơi hiam tơlơi sat. Bơ yang sat plư hiư̆m pă? Tơdah gih ƀơ̆ng lĕ, gih hơlu Ơi Adai. Amăng tơlơi gơñu hưp ham hơlu Ơi Adai. Mơ̆ng tơlơi anŭn gơñu ƀơ̆ng. Samơ̆ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ƀĕ, ƀu rơnŭk rơnua ôh. Tơdah Ơi Adai kiăng hiăp bĭt gơñu hiư̆m pă? Iâu, ơ Adam, Adam, pơpă ih dŏ? Dŏ rơñăt ƀu kiăng hmư̆ dơ̆ng tah. Hlâo hmư̆ tơnai Ơi Adai đôč gơñu biă nao. Samơ̆ ră anai Ơi Adai iâu ñu, ơ Adam, pơpă ih, pơpă ih dŏ? Ñu ƀu kiăng tah. Yua hơget? Ñu hmâo soh laih hăng Ơi Adai, ƀu gưt asăp Ơi Adai. Mơ̆ng tơlơi anai jing ngă brơi kơ ñu ƀu hmâo rơnŭk rơnua ôh. Tơl mơ̆ng anŭn ñu laĭ: Kâo pơ anai. Tơdah kâo pơ anai hiư̆m pă ñu laĭ? Ñu laĭ: Ơ, Ơi Adai, Ih pơjing sa čô đah kơmơi anai ñu plư kâo ƀơ̆ng boh kơyâo anai, anŭn kâo ƀơ̆ng. Hiư̆m pă Adam, Êwa, ih hiư̆m pă dơ̆ng? Ih pơjing ala ñu plư kâo ƀơ̆ng. Ñu ƀu hmâo tŭ ư soh ñu. Pơklă. Adam pơklă Êwa, Êwa pơklă Ơi Adai. Pap ñe. Adam pơklă Ơi Adai. Yua Ih pơjing sa čô đah kơmơi anai dŏ jĕ kâo ñu plư kâo. Laih anŭn Êwa dơ̆ng pơklă Ơi Adai mơ̆n, Ih pơjing ala, ala plư kâo. Abih bang pơklă nao kơ Ơi Adai sel đôč. Kơ tơlơi anai gơñu ƀu hmâo tơlơi hơget rơnŭk rơnua ôh. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai phat kơđi gơñu. Adam, mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀu rơnŭk rơnua tah. Bruă čang hmâo ƀơ̆ng, čem rong ană bơnai ih. Khŏm ƀlĕ hŏ hăng mơi mă hmâo ƀơ̆ng. Êwa, ih ƀơ̆ng boh kơyâo anai. Ih ruă tuh drah tơkeng ană. Laih dơ̆ng tơnah anai pơkơdơ̆ng glaĭ gih, ñu ƀu čă dơ̆ng tah kơyâo hiam, čă kơyâo ƀu hiam, čă ƀing drơi, ngă brơi kơ ƀing ta mă bruă gleh glan hrơi anai. Yua anŭn ră anai ƀing ta thâo, anŭn jing Yuan ñu laĭ hậu quả mơ̆ng tơlơi soh ngă brơi. Mơ̆ng tơlơi anai ƀing ta ataih mơ̆ng Ơi Adai. Tơlơi soh mŭt mơ̆ng lŏn tơnah, nua pah tơlơi soh jing tơlơi djai. Yua anŭn ră anai ƀing ta ƀu hmâo rơnŭk rơnua ôh. Ta dŏ hơdip ră anai. Pŏk hăng tơlơi tơnap tap, gleh glan, rŭng răng, hyŭt huĭ. Truh kơ ƀing ta kơ tơlơi djai. Yua anŭn ră anai ƀing ta thâo Ơi Adai khăp kơ ƀing ta biă mă. Tơl ñu brơi ană Yêsu rai, hlơi pô đaŏ ană Yêsu anŭn, ñu hmâo tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Hlơi pô ƀu đaŏ ôh, tơlơi hơ̆l Ơi Adai ăt dŏ amăng pô anŭn. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi hơget, hmâo tơlơi mơak ƀing ta jing ƀing đaŏ. Ră anai hiư̆m pă? Ƀing ta hơdip ƀơi lŏn tơnah anai ƀu hmâo tơlơi hơget rơnŭk rơnua ôh. Ƀing hlơi pô pơdrŏng rai rŭng răng hloh. Ƀing hlơi pô rơgơi rai rŭng răng hloh. Wơ̆t amăng sang Ơi Adai ƀing ta ăt dŏ hmâo tơlơi rŭng răng, tơlơi huĭ đôč. Ƀing rơgơi hrơi anai hiư̆m pă? Ñu rơgơi huĭ arăng pơrai ñu. Pô ngă khua prŏng ñu huĭ arăng ăm sat ñu. Mơ̆ng anŭn ƀing khua mua, ƀing pơtao, laih ƀing khua mir sir, jing tổng thống anŭn. Hiư̆m pă? Ñu hmâo mơnuih wai, gah iao, gah hnuă, gah anăp, gah rŏng. Hlâo ñu nao, arăng pre laih pơ adih. Khăm laih lan, huĭ arăng ngơr ƀĕč mĭn, laih dơ̆ng huĭ arăng ăm sat ñu, lŏm ta tơlơi ƀu rơnŭk rơnua ôh. Ƀing ñu mŭt amăng sang anai, ñu ƀu dŏ sang anai, ƀu đih sang anai ôh. Laih ñu đih sang pơkŏn. Klih yua hơget ñu ngă tơlơi anŭn? Huĭ arăng pơdjai. Yua hơget tơlơi anŭn? Ƀu rơnŭk rơnua. Yua anŭn lŏn tơnah anai ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Ră anai ƀing ta thâo ƀing sang arăng pơdrŏng ră anai. Ñu man hiam, laih dơ̆ng ñu khŏm hmâo rơgong, hmâo hơget dơ̆ng, hmâo kamera. Čim dar sang, la lăm gah glai. Samơ̆ la sang Ơi Adai ƀing ta hmâo kamera bĕ. Ta huĭ hơget, ta ngă kamera. Hrơi anai. Ta huĭ hơget? Ta huĭ arăng klĕ. Rơnŭk rơnua bĕ. Rơnŭk rơnua. Ƀu rơnŭk rơnua, dŏ lŏn tơnah anai ƀu hmâo rơnŭk rơnua. Yua anŭn ră anai ƀing ta kiăng biă mă tơlơi rơnŭk rơnua, ană mơnuih tui hơduah tơlơi rơnŭk rơnua jing phŭn amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ta. Yua anŭn ră anai ƀing ta thâo lŏn tơnah anai ƀu hmâo rơnŭk rơnua ôh. Yua hơget? Ƀu hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm, ƀu hmâo rơnŭk rơnua ôh. Hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Yua anŭn ră anai ƀing ta nao kơ mrô 2. Yua kơ ră hlâo ƀing ta či nao mrô 2 anai kâo ră ruai ƀing ta ƀiă tơlơi anai. Tơlơi arăng ră ruai rơnŭk pơtao hlâo adih. Hmâo dua čô mơnuih mă bruă kơ pơtao. Ñu mă bruă wai amăng jĭm dar sang pơtao. Pơtao anai lĕ pơanăp ñu anai glai prŏng. Hlô mơnơ̆ng dŏ lŏn anŭn. Rĭm mơguah klăm. Ñu mơ̆ng sang ñu lăng nao pơ glai ñu mơak biă mă ƀuh čim amra. Pơr ƀing amra. Ñu pơr găn đang glai glô lĕ gah anăp ñu adih. Amăng sa hrơi dua čô pô anai. Ƀuh čim amra anŭn, sa čô anŭn ñu mă. Bơnah lĕ ñu ƀơ̆ng. Pơtao ƀuh ñu bơnah, ñu mă čim amra anŭn. Ñu čuh ƀơ̆ng, giŏng ƀơ̆ng lĕ pô dua ñu anŭn, pô hrang ƀu ƀơ̆ng, hrang anŭn mă ƀơ̆ng. Ñu laĭ ră anai ñu laĭ. Kâo ră brơi pơtao, čim anai čim pơtao khăp lăng. Ñu ƀu eng ôh pơdjai. Ih anai mă pơdjai laih, ƀơ̆ng laih. Kâo ră pơtao, pơtao phak ih. Pơtao ƀu phak đôč ôh, pơdjai mơ̆n. Samơ̆ anŭn pơtao git hiăp ôh, git ră brơi ôh kơ ƀing tơhan ñu, ƀing mă bruă kơ ñu, kiăng mă pô anŭn. Anŭn pơtao dŏ hiăp. Pô anai ñu laĭ ră anai, kâo ră brơi pơtao, ñu laĭ anai ră kơ pơtao pơdjai kâo. Ñu tơdah tui anŭn lĕ ih. Ta dŏ hrŏm hơbĭt anai, ih khŏm boh sum ao kâo hă. Dŏ mơ̆n. Tơdah ih boh sum ao kâo, laih ană sơi. Dŏ mơ̆n. Git dơ̆ng, so ñan ñu. Lŏm ta tơlơi ñu ngă. Ngă pơtơnap brơi kơ pô anai. Pô anai anŭn Việt Nam tŭ dơ̆ng ta. Ñu laĭ hiư̆m pă? Djai hơwơ̆t, hơdip hơwơ̆t. Ră anai ñu laĭ, tơdah kâo nao pơ pơtao, ră brơi pơtao lĕ, pơtao pơdjai kâo tơmăn. Anai kâo Việt Nam tŭ dơ̆ng ta, mă tơlơi gleh mơ̆ng pô anai. Mơ̆ng anŭn hiư̆m pă ñu ngă? Yua hơget? Pran jua ƀu rơnŭk rơnua ôh. Rŭng răng biă mă, yua kơ gơyut ñu anai. Mơ̆ng anŭn ñu đuaĭ nao pơ pơtao. Rơkâo tơlơi pap mơ̆ng pơtao, ơ pơtao, kâo soh ah. Ñu laĭ ih soh hơget? Kâo soh čim ih. Krăp lăng kâo mă, kâo ƀơ̆ng hĭ. Samơ̆ ră anai kâo pơthâo brơi ih, kâo yơh pô mă čim anŭn kâo ƀơ̆ng laih ñu, ñu rơngiă laih. Pơtao laĭ hiư̆m pă? Čim anai čim kâo khăp biă mă. Kâo krăp lăng mơguah klăm, mơguah klăm. Samơ̆ ih pơdjai laih. Mông ih mă anŭn kâo ƀuh mơ̆n ñu laĭ. Ih ƀơ̆ng anŭn kâo ƀuh mơ̆n, klă anŏ anai anih anai kâo ƀuh soh đôč. Mơ̆ng anŭn ñu pơmĭn ñu djai ah. Pơtao laĭ kơ ñu hiư̆m pă? Pơtao laĭ kơ ñu. Ră anai ñu laĭ. Ih glaĭ rơnŭk rơnua. Anai ngă hrup hlâo dơ̆ng ta, ih ƀuh mơnơ̆ng hơget amăng war anai, anăm mă ñu, anăm pơdjai ñu ôh. Ñu laĭ, ră anai ñu laĭ, glaĭ. Kâo pap brơi ih. Ñu glaĭ hăng pran jua mơak biă mă. Glaĭ truh sang. Truh mông anai ñu laĭ, kă mơ̆n ană sơi kâo. Kă boh sum ao. Kâo git boh tah. Kâo git ană sơi tah. Ƀu kơnh pơtao pơdjai anŭn. Djai tơmăn. Yua hơget ñu ƀu huĭ? Ñu ră brơi laih hăng pơtao. Pran jua mơak, pran jua rơnŭk rơnua weh. Truh hlâo hơget? Tơlơi soh ñu hăng pơtao. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă? Pô anai. Ñu laĭ ră anai ƀu huĭ yơh, kâo ră brơi pơtao. Anai, nao ră. Yua hơget ñu đơi ră dơ̆ng? Bruă ñu giŏng laih hăng pơtao, pơtao pap brơi ñu laih, pơtao đơi ñu glaĭ laih. Giŏng mơ̆ng anŭn ñu laĭ brơi, kâo ƀu huĭ ih tah. Hlâo tơm dih kâo huĭ ih. Kâo mă bruă brơi ih, mơ̆ng anai pơ anăp bruă pô ih wă. Pô ih ai pô ih, kâo ai kâo. Giŏng mơ̆ng anŭn hiư̆m pă? Ñu laĭ kâo nao pơ pơtao laih, pơtao pap brơi kâo laih. Pô anai ƀu thâo hiăp dơ̆ng tah. Hrơi anai kar kaĭ mơ̆n. Sang Ơi Adai ƀing ană bă Ơi Adai. Yang sat nanao pơrŭng ƀing ta. Čang blơ̆ng, ngăt ngañ. Ñă brơi ta, hơget hmâo sang laih, čang hmâo sang hiam hloh dơ̆ng. Hmâo xe laih, čang hmâo xe hloh dơ̆ng. Ƀing ta čang blơ̆ng nanao, ngăt ngañ nanao. Hiam sum ao ƀing ta, hiam rŏ laih, ta kiăng hiam rŏ hloh kơ anŭn dơ̆ng. Samơ̆ hiư̆m pă, hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp ñu hmâo čih, ơi Pôl pơtă Timôthê. Gih djŏp huă, djŏp ƀơ̆ng, djŏp čŭt buh, dôm anŭn djŏp laih. Anăm hưp ham ôh. Hưp ham jing akha kơ tơlơi soh. Akha kơ tơlơi soh. Yua hơget ƀing ta ƀu rơnŭk rơnua, ta čang blơ̆ng. Yua kơ abih bang ƀing ta hiư̆m pă? Arăng hmâo dŏ pă ta kiăng hloh ñu. Ta pơjot. Tơlơi anŭn ta thi đua, anŭn jing tơlơi hưp ham. Tơdah ta ƀu hmâo Ơi Adai brơi ta. Yua anŭn ƀing ta hơdip hrơi anai, ƀu rơnŭk rơnua kơ lih yua hơget? Ta ƀu hơdip tui Ơi Adai brơi ta ôh. Ta hơdip tui pô ta. Yua anŭn mơ̆ng lan phŭn ƀing ta ñu laĭ, pô hlơi pioh tơlơi pơmĭn ñu đaŏ kơnang kơ Khua Yang, ñu či wai lăng pô anŭn amăng tơlơi rơnŭk rơnua tŭm mơnum yơh. Yua kơ pô anŭn đaŏ kơnang kơ ñu. Ơ sang Ơi Adai ƀing ană bă Ơi Adai, lu hrơi anai, gah sa rơđeh ƀing ta rơnŭk rơnua, hmâo djŏp mơta tơlơi. Pran jua ƀing ta hiư̆m pă? Rŭng răng ƀu? Tơdah ƀing ta rŭng răng, ta thâo anŭn ƀu djơ̆ Ơi Adai git gai ta ôh. Ta rŭng răng čang blơ̆ng ngăt ngañ. Hmâo laih kiăng hmâo dơ̆ng, hmâo laih kiăng hloh dơ̆ng. Anŭn ƀu djơ̆ mơ̆ng Ơi Adai ta. Ta tui hơduah rơnŭk rơnua anŭn, ƀu rơnŭk rơnua ôh pơ lŏn tơnah anai. Yua anŭn hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp pơčrâo brơi kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta thâo tơlơi rơnŭk rơnua rai mơ̆ng Ơi Adai. Ơi Adai jing phŭn kơ tơlơi rơnŭk rơnua, Ơi Adai jing khua kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Yua anŭn ră anai, ƀing ta nao kơ mrô dua. Mrô dua anai jing tơlơi rơnŭk rơnua amăng pran jua. Tơlơi rơnŭk rơnua anŭn jing tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng Yang Krist, mơ̆ng Khua Yang. Hrup hăng kâo đŏk glaĭ ƀing ta amăng hră Yôhan črăn 14 lan 27. Kâo pioh tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Kâo brơi tơlơi rơnŭk rơnua kâo pô kơ ƀing gih. Anai ñu laĭ. Ñu pioh tơlơi rơnŭk rơnua ñu amăng ƀing ta. Ñu brơi tơlơi rơnŭk rơnua ñu amăng ƀing ta. Amăng ta. Yua hơget ñu rai laih pơ lŏn tơnah, ta đaŏ laih kơ ñu, ta tŭ jum ñu laih, ngă khua pran jua tơlơi hơdip ta. Ta brơi ñu ngă khua jăk biă. Amăng hră tơlơi pơhiăp ñu laĭ pơpă hmâo tơlơi, pă hmâo Ơi Adai pơ anŭn hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Lŏn čar pă hmâo Ơi Adai, lŏn čar anŭn rơnŭk rơnua. Plơi pă hmâo Ơi Adai, plơi anŭn rơnŭk rơnua. Sang anŏ pă hmâo Ơi Adai, sang anŏ anŭn rơnŭk rơnua. Pran jua hlơi hmâo Ơi Adai, pran jua anŭn rơnŭk rơnua. Yua anŭn Yêsu ñu laĭ ñu pioh laih tơlơi rơnŭk rơnua ñu ala ta. Ñu brơi laih tơlơi rơnŭk rơnua ñu ala ta. Anŭn ƀing ta lăng dơ̆ng mơ̆n amăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp, ơi Pôl čih kơ ƀing Kôlôs. Ră anai kâo đŏk ƀing ta amăng hră Kôlôs črăn 3 lan 15. Brơi tơlơi rơnŭk rơnua Krist pha brơi dŏ nanao amăng pran jua ƀing gih. Ơi Adai kiăng kơ jơjăn Krist jing Ƀing đaŏ ta dŏ rơnŭk rơnua hrŏm hơbĭt yơh, laih anŭn brơi ƀing gih thâo hơdơr tơngia. Anai jing tơlơi ñu laĭ, brơi tơlơi rơnŭk rơnua Krist pha brơi dŏ nanao amăng pran jua ƀing gih. Ơi Adai kiăng kơ păt ñe. Ơi Adai kiăng kơ jơjăn Krist jing ƀing đaŏ ta dŏ rơnŭk rơnua hrŏm hơbĭt yơh, laih anŭn brơi ƀing gih thâo hơdơr tơngia. Anai jing Ơi Adai pha brơi ƀing ta Krist anai, Khua Yang Yêsu anai, jing tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing ta, jing ƀing ta. Ră anai, hiư̆m pă, ƀing ta thâo krăn yơh. Pơpă hmâo Yêsu, pơ anŭn hmâo rơnŭk rơnua. Yêsu dŏ amăng sang anăn ƀing ia rơsĭ pah pŭng ñu rơbŭ kơ thel. Abih bang ƀing ding kơna ur hia huĭ djai. Tơl laĭ kơ Yêsu, ih ƀu huĭ ôh hă? Yêsu gŭ khă ñu rơbŭ kơ thel. Amăng anŭn abih bang rơnŭk rơnua. Tơl kơ ñu laĭ hiư̆m pă? Hlơi pô anai? Tơl angin hăng ia anai gưt hiăp ñu mơ̆n. Yua anŭn ră anai pơpă Yêsu dŏ pơ anŭn hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Tơlơi dŏ kơ anai pơ plơi Kana. Abih ia pai weh. Amăng anŭn Yêsu ngă hơget? Yêsu nao tơlơi ƀơ̆ng huă dŏ kơ anai pơ plơi Kana anŭn. Yêsu ñu pơhrih ia arăng rao ngan rao lê đôč, jing ia tơpai. Tơl arăng bơni tui tơlơi phiăn ƀing ană Israel. Dŏ kơ bơnai ƀing ta thâo laih amăng tơjuh hrơi. Amăng anŭn ñu laĭ dơ̆ng mơ̆ng hrơi mŭt truh kơ hrơi abih, leng kơ pai hiam sel đôč, pai phŭn sel đôč. Arăng bơni. Hmâo hlơi dŏ pơ anŭn, hmâo Yêsu rơnŭk rơnua biă mă. Hơget dơ̆ng? Čơđai dŏ tui Yêsu amăng abih sa hrơi, amăng anŭn rơbeh kơ 5000 ƀing mơnuih dŏ tui Yêsu, truh klăm laih. Yêsu laĭ kơ ƀing ding kơna ñu: Ƀing gih lui kơ ñu glaĭ đôč hă? Ƀing gih yơh čem ñu. Ñu laĭ: Ơ Khua Yang, ră anai amăng ngăn gơmơi hmâo dôm tuh dơnia đôč. Čem kơ ñu hiư̆m thâo djŏp. Amăng anŭn ñu laĭ ƀing gih hmâo ƀiă gơnam pơkŏn. Amăng čơđai anŭn hmâo rơma boh ƀing mi dua drơi akan. Čem 5000, yap ƀing đah rơkơi đôč, ƀing đah kơmơi, ƀing čơđai ƀu yap tơ̆ng tah. Amăng anŭn hiư̆m pă? Amăng klăm anŭn gơñu ƀơ̆ng huă krơi rơbeh. Gơñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, glaĭ hăng tơlơi mơak. Hmâo Yêsu, hmâo rơnŭk rơnua. Anŭn amăng tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta. Yua ƀing ta hrơi anai, ta đaŏ laih Khua Yang Yêsu, ta ƀu kơnang kơ ñu ôh. Ta đaŏ laih Yêsu, ta ƀu ngơ̆ ñu ôh. Ta đaŏ laih kơ Yêsu, ta ƀu in ñu ôh. Ta hmâo tơlơi hơget ruă duăm. Hră Ơi Adai laĭ ƀing gih. Iâu rơkâo ƀing khua sang yang, nao iâu laĭ pik ia jâo brơi kơ gih. Ta ngă tui ƀĭ. Ta nao pơpă mă sang pơgang mă jên. Pơpă bác sĩ rơgơi ƀing ta nao. Samơ̆ hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp ñu laĭ kiăng ta đaŏ kơnang. Yua hơget ta ƀing ta nao tui duah tui su anŭn. Yua kơ ƀing ta ƀu rơnŭk rơnua ôh. Ta ƀu in ôh Yêsu. Ta ƀu kơnang kơ ñu ôh. Anŭn ñu jing khua kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua anai, brơi kơ ƀing ta thâo. Ƀu djơ̆ ôh ƀing ta rơnŭk rơnua anai, ta hmâo Yêsu, rơnŭk rơnua nanao ƀu ruă duăm, ƀu djai, ƀu rơngot hning, ƀu tơua. Laih anŭn ƀu pap ñe. Ƀu hmâo tơlơi gleh tơnap, mă bruă đĭ kơyar, abih bang bruă pơgrŏng sel. Ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Mơnuih đaŏ, mơnuih ƀu đaŏ, dŏ lŏn tơnah anai. Tơlơi hơdip ƀing ta găn ñu hlŭ đôč. Đơđa pơgrŏng, đơđa rơgơi, đơđa mlŭk, đơđa hin, tơnap, ƀun rin. Abih bang bruă, abih bang ta hlŭ đôč. Tơlơi yôm ñu ƀing ta hmâo Yêsu anai, hmâo rơnŭk rơnua amăng pran jua anai. Ruă ung thư tơ mơ̆n. Hin tơnap tơ mơ̆n. Mlŭk mgu tơ mơ̆n. Pran jua rơnŭk rơnua hơđong. Huai tah tai, huai hiăp brŏk. Huai rŭng răng, huai bơngơ̆t bơngañ. Anai jing ƀing ta hmâo Yêsu dŏ hrŏm. Tơlơi rơnŭk rơnua anai dŏ amăng ƀing ta. Tơlơi rơnŭk rơnua anai, wơ̆t ta dŏ lŏn tơnah anai, gleh glan tơnap tap, rŭng răng blah wang, tơlơi pơrjơ̆ pơrsao, tơlơi hơl nač tơdruă. Ƀing lĕ hmâo Ơi Adai, hmâo rơnŭk rơnua. Arăng pơrsua, arăng pơmiă, arăng hưp ham. Ƀing ta, Ơi Adai brơi hiư̆m pă, ƀing ta hơđong rơnŭk rơnua. Ơi Adai brơi ta pơgrŏng, bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai brơi ta rơgơi, bơni. Ơi Adai brơi ta hiam jơjăn, bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai brơi ta hơget ruă nuă, bơni Ơi Adai. Ơi Adai mă tơlơi hơdip ta, bơni Ơi Adai. Anai jing tơlơi Ơi Adai pơhrăm ƀing ta, jăng jai ta dŏ lŏn tơnah anai. Ta đaŏ kơnang kơ Ñu jăk biă. Yua anŭn amăng hră Êsai ñu laĭ laih, ta đŏk nao đŏk rai ñu laĭ hiư̆m pă. Pô hlơi, boh hiăp pô hlơi anai, ñu ƀu laĭ brơi kơ hlơi hlơi ôh. Ƀu laĭ brơi abih bang ƀing đaŏ kơ Yêsu, ñu dưi hmâo, ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Kơnơ̆ng ñu laĭ tui anai đôč. Pô hlơi pioh tơlơi pơmĭn ñu đaŏ kơnang kơ Khua Yang, ñu či wai lăng pô anŭn amăng tơlơi rơnŭk rơnua tŭm nŭm. Rơnŭk rơnua tŭm nŭm. Yua kơ pô anŭn đaŏ kơnang kơ Ñu. Yua anŭn ƀing ta lăng glaĭ boh hiăp anai. Ƀing ta đaŏ kơnang kơ Ơi Adai jăk kăng kah. Ƀu hmâo tơlơi ruă nuă ta, ta kơnang kơ Ñu, ƀôdah lĕ ta kơnang kơ ƀing ia jrao, ƀing pơgang, ƀing bác sĩ rơgơi. Hăng ƀing ta kơnang kơ Yêsu hloh. Yua anŭn ră anai, amăng tơlơi anai kiăng kơ ƀing ta thâo. Amăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp ñu laĭ, ñu brơi pô anŭn hmâo tơlơi rơnŭk rơnua tŭm nŭm, kơ hlơi pô đaŏ kơnang kơ Ñu. Ñu brơi kơ pô anŭn. Ră anai rĭm čô ƀing ta laĭ, kâo đaŏ laih kơ Yêsu. Kâo mă bruă laih kơ Ñu, yua hơget tơlơi rơnŭk rơnua ƀu kruh kơ kâo. Tơlơi ruă dŏ truh, tơlơi hin dŏ truh, tơlơi tơnap dŏ truh, tơlơi pơlong lăng dŏ truh kơ kâo. Sĭt tơlơi anŭn khŏm truh yơh. Samơ̆ ih hmâo pran jua rơnŭk rơnua ƀĭ. Ih đaŏ kơnang kơ Ñu ƀĭ. Tơlơi anŭn tơdah ih đaŏ kơnang kơ Ñu sĭt, Ñu brơi ih tơlơi rơnŭk rơnua tŭm nŭm. Tơdah ih đaŏ mơ̆n, ih ƀu kơnang kơ Ñu ôh. Bah hiăp ih anai, hrup hră Êsai ñu laĭ: Amăng bah gih anai jing kơkuh pơpŭ kâo, hiăp tơlơi hiam kơ kâo, samơ̆ amăng lăm pran jua gih anai, taih mơ̆ng kâo biă mă. Gih laĭ gih khăp kơ kâo, samơ̆ gih ƀu khăp kâo ôh. Anŭn hră Êsai laĭ hlâo laih. Yua anŭn ră anai lu wơ̆t ƀing ta laĭ, ô, kâo ră anai mă bruă Ơi Adai mơ̆. Jing ding kơna, jing khua sang yang. Kâo đĭ adoh, kâo hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp, kâo jing anai pơtô tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Samơ̆ hiư̆m pă, tơlơi truh kơ ih, ih đaŏ kơnang kơ Ñu ƀĭ. Ih rơnŭk rơnua ƀĭ. Ră anai tơlơi rơnŭk rơnua anai ñu truh kơ ƀing ta hlơi pô đaŏ kơnang kơ Ñu. Ñu brơi tơlơi rơnŭk rơnua anai tŭm nŭm kơ pô anŭn. Yua hơget? Yua kơ pô anŭn đaŏ kơnang kơ Ñu. Yua anŭn rơkâo Ơi Adai pô djru rĭm čô ta. Amăng mông anai, ƀing ta hơdơr mơ̆n boh hiăp Ơi Adai, kâo ƀu kiăng hiăp lu, kiăng ƀing ta hơdơr glaĭ kơ ƀing nao hlâo kơ ƀing ta. Anŭn ta thâo tơlơi tơnap hloh kơ abih bang, anŭn ta thâo ơi Yôp. Amăng ƀing ta anai hmâo mơ̆n tơlơi pơlong lăng hrup ơi Yôp. Đơđa ƀing ta laĭ, ơ, kâo hloh ơi Yôp. Năng ai ƀing ta laĭ, pô ta đôč, ƀu ơi Yôp hiư̆m pă. Ơi Yôp amăng sa hrơi đôč, sang tơglih, ană djai. Abih bang hlô mơnơ̆ng ñu arăng klĕ abih, hlŭn ñu arăng pơdjai, đa hlŭn glaĭ pơthâo brơi ñu. Amăng anŭn dŏ glaĭ, dua ñu bơnai ñu. Abih bang gơnam. Samơ̆ anŭn hiư̆m pă? Ơi Adai laĭ kơ yang sat, ih ƀuh ƀĕ, ñu khăp kơ kâo biă mă, ñu ƀu hơngah kâo ôh. Yang sat laĭ, ơ, ñu laĭ, ră anai lĕ anŭn, mŭk dram ñu, ih brơi kơ ñu lĕ anŭn. Tơlơi anŭn lĕ ƀu hmâo tơlơi hơget ôh, ngă brơi ñu hơngah ih. Samơ̆ ră anai, pơ̆t lăng kơlĭ ñu, ñu hơngah ih wơ̆t. Ră anai ih anăm pơdjai ñu hă. Samơ̆ ih khŏm pơrai ñu. Ngă ruih mơ̆ng akŏ truh pơ lê. Sum ao ƀu thâo čŭt ôh. Hmâo jơ̆ng hiam ƀu thâo đih ôh. Hmâo pơtla ƀu thâo đih ôh. Kač ƀu năm tah, mă hơget. Tơhneč ƀing gê pơčah kač. Bơnai ñu laĭ hiư̆m pă? Ơ ơi Yôp. Yua ta đaŏ Ơi Adai, yua ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai, yua ta mă bruă Ơi Adai anai, tơlơi truh kơ ta anai. Ih gah tơmpah Ơi Adai, gah djai hă. Bơnai ñu. Hiư̆m pă? Tơlơi pơlong lăng ñu, mŭk dram ñu goh wai, ană neh ñu abih laih. Samơ̆ ră anai bơnai ñu dơ̆ng mơ̆n, hiăp sat kơ ñu, hiăp sat hăng Ơi Adai. Ñu laĭ hiư̆m pă? Ơ, đah kơmơi mlŭk ah. Hơget Ơi Adai brơi, ta bơni, ta mă tŭ, ta bơni. Ơi Adai mă glaĭ, ta bơni kơ ñu. Hiam biă mă ơi Yôp. Mơ̆ng anŭn hiư̆m pă? Mơ̆ng anŭn Ơi Adai ƀuh tơlơi ñu dưi abih bang tơlơi anai. Ñu tŭ tơlơi tơnap tap gleh glan anai. Ñu hmâo pran jua hơget? Rơnŭk rơnua. Rơnŭk rơnua yua hơget? Ñu ƀu hơngah Ơi Adai, ƀu tơmpah Ơi Adai, ƀu tui ôh hiăp bơnai ñu. Yua hơget? Ñu hmâo pran jua rơnŭk rơnua, tơl ñu laĭ hiư̆m pă? Ơ, đah kơmơi mlŭk ah. Ơi Adai brơi ta mă tŭ bơni kơ ñu, Ơi Adai mă glaĭ ta bơni kơ ñu. Ñu ƀu hmâo tơlơi hơget kiăng tơmpah Ơi Adai ôh. Yua anŭn ñu đaŏ kơnang kơ Ơi Adai dơ̆ng mơ̆ng ñu đaŏ truh abih tơlơi hơdip ñu. Ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua yua ñu hmâo hơget, hmâo Ơi Adai. Ơ sang Ơi Adai, ƀing ană bă Ơi Adai hrơi anai, ƀing ta anăm mĭn ôh. Ta đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai dŏ amăng ƀing ta. Ta ƀu hmâo ruă duăm tah. Ta ƀu hmâo tơlơi pơlong lăng tah. Ta ƀu hmâo tơlơi plư tah. Ta ƀu hmâo tơlơi hin tơnap tah. Abih bang, mơyŭn sel hiam sel đôč, pŭn sel đôč, ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Ơi Yôp khăp Ơi Adai dŏ pă, Ơi Adai pơlong lăng ñu dŏ anŭn. Abraham khăp Ơi Adai dŏ pă, Ơi Adai pơlong lăng ñu dŏ anŭn. Ƀing ta hrơi anai kar kaĭ mơ̆n. Ta khăp Ơi Adai dŏ pă, Ơi Adai ƀuh tơlơi đaŏ ta, Ơi Adai pơhrăm ƀing ta, pơlong lăng ƀing ta. Ơ ƀing sang Ơi Adai, ƀing ană bă Ơi Adai, hrơi anai amăng hră Ơi Adai ñu laĭ: Anăm bơngơ̆t, anăm rŭng răng ôh. Đaŏ ƀing Ơi Adai, lĕ đaŏ kâo mơ̆n, Khua Yang Yêsu ñu laĭ. Laih dơ̆ng ñu laĭ hơget mơ̆n, anăm čang blŏng ôh mơnơ̆ng hơget či ƀơ̆ng. Anăm čang blŏng mơnơ̆ng hơget gih či buh. Anăm čang blŏng mơnơ̆ng hơget gih yua sang đih anih dŏ gih, sĕ đĭ gih hrơi anai. Nik čang blŏng. Ơi Adai brơi hiư̆m pă, mơak tui Ơi Adai brơi. Anŭn jing tơlơi Ơi Adai pơhrăm ƀing ta dŏ jơ̆ng jai lŏn tơnah anai. Tơdah Ơi Adai brơi ta rơgơi, anăm kơjăm juă ôh ƀing mơnuih mlŭk. Ơi Adai brơi ta pơgrŏng, anăm juă ƀing hin tơnap. Hrơi anai, Ơi Adai brơi ih grŏng tơdơi kơnh hin mơ̆n. Hrơi anai Ơi Adai brơi ih rơgơi, pô tơdơi kơnh rơgơi hloh kơ ih. Ƀing ta, Ơi Adai brơi hiư̆m pă hơ̆k mơak mă tŭ. Hơdip dŏ tui. Hmâo tơlơi rơnŭk rơnua tui Ơi Adai brơi ta đôč. Sĭt nik yơh rĭm čô ƀing ta. Lu mơnuih ñu ƀu hmâo Ơi Adai. Ñu rơngot biă mă. Yua hơget Ơi Adai pơjing kâo hin. Yua hơget Ơi Adai brơi lĕ kâo mơnuih sat. Yua hơget Ơi Adai brơi kâo mơnuih mlŭk mgu. Lu ƀing ta tah tai hiăp prŏk. Ơi Adai brơi ta, Ơi Adai thâo abih bang amăng tơlơi hơdip ta. Ƀing ta kơnơ̆ng đaŏ kơnang kơ Ñu. Ơi Adai ƀu lui ta ôh. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng ta. Ơi Adai wai lăng ta. Ta đaŏ kơnang kơ Ñu, Ñu čem rong ta. Ñu phŭn kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Yua anŭn ră anai, ơ sang Ơi Adai ƀing ană bă Ơi Adai. Brơi ƀing ta đaŏ kơnang Ơi Adai bĕ. Lu wơ̆t ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai ƀu kơnang Ơi Adai ôh. Lu wơ̆t ƀing ta đaŏ Ơi Adai ƀu in Ơi Adai ôh. Lu ƀing ta đaŏ Ơi Adai ƀu ngă boh hiăp Ơi Adai ôh. Ta ngă tui pô ta. Anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ƀu truh kơ ta ôh. Anai ƀing ta nao kơ mrô klâo. Mrô klâo anai jing tơlơi mơyun hiam kơ ƀing mơnuih thâo pơjing tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀing ta thâo amăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp ñu hmâo čih kơ đŏk ƀing ta amăng hră Mathiơ. Mathiơ črăn 6, anai ƀing ta juăt đŏk laih amăng anai. Kâo đŏk glaĭ kơ ƀing ta amăng anai. Amăng hră Mathiơ črăn 6. Pap ñe, hră Mathiơ črăn 5 lan 9. Črăn 6 anŭn ta đŏk tơdơi. Mathiơ črăn 5 lan 9. Mơyun hiam yơh kơ ƀing thâo pơjing tơlơi rơnŭk rơnua, yua kơ Ơi Adai či iâu gơñu jing ƀing ană Ơi Adai. Anai amăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp ñu laĭ tơdah ƀing ta đaŏ Khua Yang Yêsu tŭ jum ñu ngă, tŭ jum ñu. Amăng anŭn lĕ ƀing ta dưi jing ană Ơi Adai. Laih dơ̆ng mơ̆n amăng anai dơ̆ng mơ̆n ñu laĭ hlơi pô thâo pơjing tơlơi rơnŭk rơnua kơ abih bang mơnuih, rơnŭk rơnua amăng tơlơi hơdip ñu, pô anŭn ană Ơi Adai. Ră anai. Yua anŭn amăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp ñu hmâo laĭ tui anai. Tơlơi ƀing gih, tơdah ƀing gih hmâo hơget ñu laĭ. Gih nao pơyơr mơnơ̆ng ngă yang, gih hơdơr glaĭ kơ tơlơi gih dŏ hmâo hăng ayŏng adơi gih. Hmâo tơlơi kơđi, hmâo tơlơi pơrơjơ̆, ka ƀuh pơsir ôh. Gih nao pơyơr mơnơ̆ng ngă yang anŭn. Ƀu hmâo rơnŭk rơnua ôh. Ơi Adai ta laĭ tui hăng tơlơi hluh ta. Ta laĭ Ơi Adai ƀu tŭ ôh tơlơi ngă yang anŭn. Ñu laĭ brơi gih dŏ glaĭ pioh mơnơ̆ng ngă yang pơ anŭn mơ̆. Glaĭ pơsir glaĭ hăng ayŏng adơi gih. Hăng ayŏng adơi gih. Hăng pô hlơi ƀing ta hmâo hăng ñu, brơi ta pơgiŏng hlâo mơ̆. Pơgiŏng giŏng mơ̆ng anŭn lĕ, ta rơkâo tơlơi pap giŏng, ñu pap kơ ta, ta pap kơ ñu giŏng abih bang bruă, ta nao pơyơr mơnơ̆ng ngă yang mơ̆. Anai jing tơlơi kiăng kơ ƀing ta ñu laĭ mơyun hiam kơ ƀing mơnuih thâo pơjing tơlơi rơnŭk rơnua, yua kơ ñu jing ană Ơi Adai. Ră anai, ƀing ta jing ƀing đaŏ, ană bă Ơi Adai, plei pla Ơi Adai. Ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, pă anih ta nao anih ta dŏ, hơget bruă ƀing ta ngă. Tơdah ƀing ta jing čơđai dŏ hrăm hră, ta hmâo Ơi Adai, ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua amăng ta laih, ta nao pơ anih anŭn. Tơlơi rơnŭk rơnua Yêsu dŏ amăng ƀing ta, ba glaĭ lu mơnuih rơnŭk rơnua găn mơ̆ng tơlơi hơdip ta. Amăng plei pla, ƀing ta kar kaĭ mơ̆n, ba tơlơi rơnŭk rơnua kơ plei pla. Ba tơlơi rơnŭk rơnua kơ mơnuih jum dar. Tơdah ƀing ta mă bruă arăng čang gơ̆p, ta hmâo Ơi Adai, ba glaĭ tơlơi rơnŭk rơnua kơ abih bang mơnuih jum dar ta, tơl lŏn tơnah, tơl hơget mơnuih ƀu đaŏ, tơl kơnuk kơna thâo krăn ta jing ƀing đaŏ, ñu bơni kơ Ơi Adai, ñu ƀuh ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua amăng abih bang bruă mơ̆ng anŭn. Ñu bơni kơ Ơi Adai, ñu thâo glaĭ đaŏ Ơi Adai. Pơjing brơi abih bang mơnuih hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Hră Ơi Adai ñu laĭ, mơyŭn hiam kơ ƀing anŭn. Yua hơget? Gơñu pơjing tơlơi rơnŭk rơnua. Arăng iâu ñu ană Ơi Adai. Anai ơ sang Ơi Adai, ƀing ană bă Ơi Adai. Hrơi anai hiư̆m pă? Ƀing ta rơnŭk rơnua ƀĕ amăng tơlơi hơdip ta? Pơ mơi dih, hmâo sa čô pô anai kâo ƀu laĭ anăn ôh. Pă ñu nao, ñu ngui hrŏm hơbĭt arăng, ƀu rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi pơrơjah sĭt đôč. Nao pơ anŏ anŭn, anih ñu mă bruă ƀu hmâo rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi pơhơl sĭt đôč. Tơl arăng tơña hiư̆m pô anai. Laih dơ̆ng mơnuih ƀu đaŏ ñu, ñu anai đaŏ ƀĕ. Arăng laĭ pô anai ƀu djơ̆ kơnơ̆ng đaŏ đôč ôh, ñu mă bruă Ơi Adai ngă khua sang yang mơ̆n. Hiư̆m pă ngă khua sang yang? Ba glaĭ tơlơi mơak kơ gơ̆p, anai ba tơlơi rŭng răng, ba tơlơi pơrơjah, ba tơlơi pơhơl, ƀu hmâo rơnŭk rơnua kơ bưp ơi anai. Truh tơdơi, ñu nao ngui pơ anŭn gơ̆p đôč, nao ngui glaĭ anih gơ̆p ngui hrŏm gơ̆p đôč. Yua hơget? Lah pơrơjah. Anŭn jing ƀu hmâo ba glaĭ tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Tơdah ƀing ta jing ană Ơi Adai, hră Ơi Adai ñu laĭ hiư̆m pă? Tơdah ta ƀu jing ană Ơi Adai, ta ană laih. Pơjing brơi tơlơi rŭng răng anŭn. Pơjing brơi tơlơi pơrơjah anŭn. Pơjing brơi tơlơi pơhơl anŭn. Anŭn jing ană yang sat. Ƀu djơ̆ ană Ơi Adai. Ƀing ta, ră anai brơi ƀing ta pơmĭn glaĭ. Ră anai mơ̆ng kâo đaŏ kơ Ơi Adai, kâo mă bruă Ơi Adai, kâo jing plơi pla Ơi Adai, mơnuih lŏm kơ Ơi Adai. Anai pran jua kâo rơnŭk rơnua kă wơ̆t. Sang anŏ kâo rơnŭk rơnua kă wơ̆t. Plơi pla kâo rơnŭk rơnua kă wơ̆t. Sang Ơi Adai kâo rơnŭk rơnua kă wơ̆t. Brơi ƀing ta tơña glaĭ tơlơi anŭn. Ƀing ta ba glaĭ tơlơi rơnŭk rơnua kơ mơnuih jum dar ta abih. Blung hlâo amăng sang anŏ, ană bă, ană anih. Sĭt tơlơi anai, mông anai kâo hlâo kơ ta pơjưh tơlơi anai. Kâo kiăng ră ruai kơ ƀing ta ƀiă sa tơlơi ră ruai. Yua kơ pô anai ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua sĭt amăng ñu. Hrup amăng tơlơi ƀing tơpul ƀing hrăl adoh anŭn. Sĭt kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, lŏn tơnah ƀu hmâo ôh. Lŏn tơnah hrơi anai rŭng răng biă mă. Bơ ƀing đaŏ ta rŭng răng rơnŭk rơnua. Yua anŭn ră anai hmâo sa boh plơi, sa boh sang Ơi Adai amăng anih anŭn hrơi Covid. Gơñu thâo mơ̆ng hlơi ƀu thâo krăn ôh. Ñu laĭ amăng Covid anai tơdah ta ƀu, ta yang pơkơdơ̆ng glaĭ anŭn lĕ, ta ñim boh nŭ tơtah. Boh nŭ hrâo čeh. Pơthâo brơi goh. Iâu ƀing ayŏng adơi mơ̆ng plơi pơkŏn dơ̆ng. Iâu mlam ñu laĭ ră anai brơi gih, hơget ñu ña iâu hơget mlam anai. Hmâo tơlơi hơget la plơi ta. Ñu laĭ huai hmâo hơget ră brơi gih hă, ñu laĭ. Mơi anai lĕ anŭn, ƀơ̆ng boh nŭ soh, gih anai lĕ su boh nŭ gih wă. Ƀơ̆ng wă, djơ̆, ƀơ̆ng čang hơget. Čang huai Covid djơ̆. Ñu laĭ anŭn dah. Hiư̆m pă, ñu laĭ ta đaŏ Ơi Adai, kơnang Ơi Adai. Anai anŭn čang ƀơ̆ng boh nŭ dơ̆ng. Hiư̆m pă gih. Ñu laĭ goh ƀing đaŏ pơ anai anŭn ñim sel laih. Ñu laĭ ƀu ôh, ih ngă anŭn ƀu thâo, ñu laĭ kơnang ñu. Gih ngă ƀu thâo, ta đaŏ kơnang Ơi Adai, Ơi Adai kơ tơlơi rơnŭk rơnua, ta rơnŭk rơnua, Covid truh ta tơmơ̆n, djai tơmơ̆n. Huai hơget ôh. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Amĭ ama ñu laĭ kơ ñu, gih đaŏ Ơi Adai, hiư̆m anai ah. Mơ̆ng hrơi gih đaŏ gih kă ngă Ơi Adai mơ̆. Gih kă in ñu mơ̆. Pô anŭn. Samơ̆ ră anai, čang rơmang Ơi Adai djru ƀing ta, dŏ sa tơlơi kơ ră ruai kơ pô anai. Mơ̆ng čar Mi. Ană ñu ngă pơtô, nao pơtô pơ, nao ră ruai pơ čar Khač, jing ta iâu Trung Quốc hrơi anai. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu hmâo dua arăng ană, arăng ană rơngiă djai. Nao plơi hiam Ơi Adai wơ̆t. Tơ arăng anŭn mă bruă Ơi Adai. Ñu anai đĭ pơtô mơ̆ng čar Mi nao pơ Trung Quốc. Hmâo sang anăn ñu răm tŏng krah ia rơsĭ. Mơ̆ng anŭn pơthâo brơi lĕ sang anăn ôh, ră anai ta sang anăn ta răm mơ̆n, pơtô ta răm mơ̆n anai. Ră anai lĕ ƀing ta hmâo, lĕ anŭn, hmâo ƀing phao anŭn. Glăm glăm lĕ anŭn ƀing ta đĭ lĕ phao anŭn lĕ hmâo, dŏ hmâo sang anăn lĕ dua klâo arăng đĭ anŭn, ta đĭ anŭn hă, abih bang lu đĭ, đa ôr hia, ta anai răm lĕ anai wơ̆t, ta anai djai lĕ anai wơ̆t. Gơñu đĭ boh sang anăn, gơñu dôm arăng, klâo pă arăng. Mơ̆ng anŭn gơñu adoh bơni kơ Ơi Adai. Ơ, ñu laĭ hiư̆m pă ƀing dih. Ta tŏng nao tơlơi djai anai adoh. Adoh râo pran jua abih bang ƀing lĕ hmâo tơlơi đaŏ ñu hơ̆k mơak. Mơ̆ng anŭn ƀu huĭ ta tơlơi djai. Gơñu rơnŭk rơnua. Mơ̆ng anŭn lĕ arăng tơña pô anai, yua ñu adoh. Ñu laĭ ră anai tơdah lĕ ih djai anŭn lĕ anai ñu ƀă. Ñu laĭ kâo ƀu huĭ ôh djai. Tơdah kâo djai, kâo nao bưp ană kâo pơ plei hiam. Kâo huai ôh. Tơdah Ơi Adai brơi ta sang anăn ta anai, hmâo mơnuih rai kơ̆ ta lĕ, kâo dŏ hơdip lĕ, kâo nao bưp ană kâo pơ čar Trung Quốc. Ơ, laĭ ih hiư̆m pă. Ih ƀu huĭ ôh. Ñu laĭ kâo huai huĭ ôh. Djai, hiam hloh nao pơ Ơi Adai. Ană kâo pơ anŭn. Tơdah dŏ hơdip lĕ, kâo ƀuh ană kâo pơ čar Trung Quốc. Ơ, hmâo pran jua hơđong anai lu, ngă brơi lu mơnuih hmâo tơlơi mơak. Ƀu huĭ ƀing ta, wơ̆t dah pơtô kơ ñu răm. Gơñu djai mơ̆ng anŭn, gơñu ƀu huĭ ta yua hơget. Yua hơget thâo krăn hmâo Ơi Adai laih, rơnŭk rơnua laih. Ta đaŏ djai nao pơ plei hiam Ơi Adai, pô anai. Anai jing ƀing mơnuih hmâo Ơi Adai sĭt, amăng tơlơi mơak, amăng tơlơi gleh glan, amăng tơlơi hơdip, amăng tơlơi djai, amăng tơlơi pơgrŏng pơsah, amăng tơlơi hin tơnap. Ñu ƀu huĭ ôh, ñu dưi hăng abih bang. Yua hơget? Yêsu jing khua kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Ta hmâo Yêsu. Yêsu phŭn kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Ta hmâo ñu ta rơnŭk rơnua yơh. Ơ sang Ơi Adai, ƀing ană bă Ơi Adai. Hrơi anai, hiư̆m pă? Ƀing ta rơnŭk rơnua ƀĕ. Ih dŏ hơdip rơnŭk anai, rơnŭk pơgrŏng pơsah, rơnŭk hyu ngui, rơnŭk hmâo gơnam tăm lu. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, pran jua ih? Hmâo Yêsu, hmâo abih bang. Rơngiă Yêsu, rơngiă abih bang. Yêsu laĭ laih. Tơdah ƀing ta hmâo, hơget ñu laĭ? Abih bang gơnam ta pơ lŏn tơnah anai, pơmơi iâu, ha rơngit tơnah pơtô. Čang blơi glaĭ bơngăt ta ƀu hmâo ôh. Kơnơ̆ng lĕ pô hmâo Yêsu, hmâo pran jua rơnŭk rơnua hơdip, dưi hơdip anăm lŏn tơnah anai. Rơkâo Ơi Adai pô pha brơi tơlơi pap ñu, tơlơi rơnŭk rơnua ñu, dŏ hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai, dŏ hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing đaŏ, dŏ hrŏm hơbĭt hăng abih bang sang anŏ ƀing ta, laih dơ̆ng rơkâo tơlơi rơnŭk rơnua, dŏ hrŏm hơbĭt hăng pran jua rĭm čô ta. Ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Rơkâo tơlơi rơnŭk rơnua anai dưi lar hyu kơ djŏp djang anih, abih mơnuih hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Tơl mơnuih jum dar ta thâo bơni kơ Ơi Adai găn mơ̆ng tơlơi hơdip rĭm čô ta. Kiăng ƀing ta ba nao bĕ tơlơi rơnŭk rơnua. Hlơi pô thâo pơjing tơlơi rơnŭk rơnua anŭn, ñu anŭn ană Ơi Adai. Amen. Ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, hmâo dru ding kơna ñu hmâo pha brơi rĭm čô ƀing ta mă tơlơi pơhiăp Ơi Adai, jing sa tơlơi yom pơphan biă mă. Ană mơnuih ƀing ta kiăng duah su tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah anai ƀu hmâo ôh, tơdah ƀing ta ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Kăn gao amăng klâo čăl amăng tơlơi pơhiăp, mrô sa jing tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah, mrô dua tơlơi rơnŭk rơnua amăng Khua Yang, mrô klâo tơlơi mơyun hiam ƀơi mơnuih thâo pơjing tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀing ta gŏp hrŏm hơbĭt hăng tha sang yang ơi khư, čang tơlơi pơhiăp anai đŏm amăng pran jua ƀing ta, ƀing ta gŏp hơbĭt. Ơ Khua Yang ơi Adai Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Gơmơi pŭ hăng bơni hơơč Ih biă mă. Tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih pha brơi kơ gơmơi hmâo hmư̆ hăng mă tŭ boh pơhiăp Ih, găn mơ̆ng ding kơna Ih hmâo djru kơ gơmơi mơguah anai. Amăng dua črăn tơlơi pơhiăp, laih anŭn dua sŏp. Sa, sŏp hră Êsai črăn 26, jơlan 3. Mơ̆ng dua, sŏp hră Yôhan črăn 14, jơlan 27. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih, boh pơhiăp Ih guah anai čang djru kơ rĭm čô gơmơi thâo krăn tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, kơ rĭm čô gơmơi dŏ ƀơi lŏn tơnah sa đeh anai, nanao gơmơi kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hơ̆k mơak, hơđơ̆ng. Ơ Ama ah, samơ̆ ñu ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Čar anai, plơi anai, sang anŏ anai, čang hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, samơ̆ ƀu hmâo ôh nanao amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Gơmơi hơ̆k mơak, Ih pha brơi kơ gơmơi hmư̆ boh pơhiăp Ih mơguah anai. Ih laĭ hlơi kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, amăng hră Êsai hmâo čih kơ rĭm čô gơmơi. Mrô sa, laih anŭn đaŏ kơnang kơ Khua Yang. Laih anŭn pioh kơ tơlơi pơmĭn amăng Khua Yang. Ñu či wai lăng pô anŭn jing tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, boh pơhiăp Ih hmâo djru kơ rĭm čô gơmơi. Gơmơi kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, brơi gơmơi đaŏ kơnang bĕ Ih jing Ơi Adai pô brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Laih anŭn brơi gơmơi hơĭn pơmĭn pioh bĕ tơlơi pơmĭn gơmơi, pran jua gơmơi amăng Ih. Ih ƀuăn hăng gơmơi, Ih či wai lăng gơmơi, Ih či pơgang gơmơi, Ih či djru gơmơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, ơi Dawid hmâo čih amăng hră Adoh Đăp mrô 91. Hlơi pô đaŏ laih kơnang Ih, dŏ amăng Ih, Ih či pơgang kơ ñu djŏp mơta tơlơi. Găn mơ̆ng huĭ hyưt amăng mlam, pơrăm pơr amăng tơrơi, kheng klin, ƀĕ, ƀing pơdjai, Ih či kơ gom, Ih či wai lăng, Ih či djru gơmơi abih bang tơlơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, bơni hơơč biă mă. Tơlơi pơhiăp Ih djru kơ gơmơi, tơlơi pơhiăp Ih pơtô kơ gơmơi, čang gơmơi lăng đĭ Ih, hơĭn đĭ Ih, kơnang Ih, Ih či brơi gơmơi tơlơi rơnŭk rơnua, hlăk gơmơi dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Tơdah gơmơi ƀu hmâo ôh Ih dŏ hrŏm, hlăk gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, gơmơi či hmâo tơlơi lu mơta tơlơi, đơ̆ng ngơ̆t gơmơi hiơ̆k wĭl hăng rŭng răng. Samơ̆ ơ Khua Yang, gơmơi bơni hơơč Ih biă mă. Yua kơ Ih jing Ơi Adai pô pha brơi kơ gơmơi tơlơi rơnŭk rơnua amăng hră Yôhan črăn 14, jơlan 27. Ƀu hmâo ôh yang pơkŏn dưi brơi kơ gơmơi tơlơi rơnŭk rơnua. Ih jing phŭn tơlơi rơnŭk rơnua. Ih jing khua kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Ơi Adai ah. Ơ Khua Yang Yêsu ah. Ih djru kơ rĭm čô gơmơi, Ih pha brơi gơmơi bĕ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Yua kơ Ih jing Ơi Adai pô pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua phara hăng lŏn tơnah. Lŏn tơnah hmâo mơ̆n, sa hrơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ ƀiă hrơi đôč. Tơdang gơmơi hmâo jên kăk, hmâo prăk su, sum đao ao buh sang đih anih dŏ, asơi ia añăm ƀơ̆ng, tum num, gơmơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua yơh. Samơ̆ hmâo sa hrơi, gơmơi kơƀah jên kăk, gơmơi kơƀah prăk su, gơmơi kơƀah sum đao, gơmơi kơƀah ao buh. Ngă blơi pran jua gơmơi đơ̆ng ngơ̆t sŭk wĭl biă mă. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih pơtă kơ gơmơi amăng hră Yôhan črăn 14 anai. Ih jing Ơi Adai, pô pha brơi kơ gơmơi tơlơi rơnŭk rơnua. Tơlơi rơnŭk rơnua anŭn ñu dŏ nao hlŏng lar amăng pran jua gơmơi. Ơ Khua Yang Yêsu ah, gơmơi thâo krăn hrơi gơmơi hơ̆k mơak. Gơmơi thâo krăn hrơi gơmơi tơnap tap. Gơmơi brơi gơmơi hrăm tŭ bĕ mơ̆ng ơi adon gơmơi, ơi Jôp. Ñu đaŏ laih anŭn kơnang Ih abih tơlơi hơdip kơ ñu. Hmâo sa hrơi kơ ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo ană bă, hmâo hlô mơnơ̆ng, ƀâo hmâo bê triu. Samơ̆ hmâo sa hrơi tơlơi truh kơ ñu, Abih bang hlô mơnơ̆ng ñu rơngiă abih. Abih bang ană bă ñu rơngiă abih. Laih truh kơ ñu pô hmâo hĭ tơlơi ruă truh. Ơ Ama, Ih jing Ơi Adai dŏ hrŏm hăng ñu. Ih pơgang brơi tơlơi pơmĭn kơ ñu, Ih pơgang brơi tơlơi pran jua kơ ñu. Ñu ăt dŏ amăng tơlơi rơnŭk rơnua amăng Ih. Ơ Khua Yang, gơmơi dŏ amăng lŏn tơnah sa đeh anai. Lu tơlơi truh ƀuh bưp gơmơi, anăm gơmơi bơngơ̆t hăng rŭng răng ôh. Ih laĭ kơ gơmơi, anăm ƀing gih bơngơ̆t hăng rŭng răng ôh. Yua kâo brơi kơ ƀing gih tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Ơi Adai ah, Ih pha brơi kơ rĭm čô gơmơi mă tŭ bĕ anăn Ih jing Yêsu Krist, Pô dŏ tŭm hrŏm hơbĭt hăng wai lăng pơgang gơmơi abih hrơi, tơdah gơmơi kơnang kơ Ih. Ih či djru gơmơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ih pơtă kơ gơmơi anăm gơmơi bơngơ̆t hăng yŏk bơl rŭng răng ôh. Čang rĭm čô gơmơi mơ̆n thâo pơjing gơmơi pô amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Yua Ih pơtă kơ rĭm čô gơmơi amăng hră Mathiơ črăn 5, jơlan 9. Tơdang kơ rĭm čô gơmơi thâo krăn gơmơi dŏ amăng Ih. Gơmơi thâo krăn gơmơi jing hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Abih bang tơlơi pơmĭn gah rơngiao. Gơmơi anăm ƀlơ̆ng, gơmơi huai bơngơ̆t, huai jŏk wĭl lơ̆ng tah. Ih laĭ hăng kơ gơmơi. Ih laĭ kơ gơmơi. Gơmơi jing ană bă kơ Ih. Ơ Ơi Adai ah. Laih anŭn gơmơi či mă tŭ tơlơi mơyŭn mơ̆ng Ih. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, bơni hơơč či biă mă. Ih yua ding kơna Ih hmâo djru kơ rĭm čô gơmơi guah anai. Gơmơi mă tŭ anăn Ih, đaŏ kơ Ih mơ̆ng hrơi gơmơi đaŏ truh hrơi anai. Čang rĭm čô gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai dŏ nanao hăng gơmơi, pơgang gơmơi abih bang tơlơi truh. Ih či djru gơmơi abih bang tơlơi hơget gơmơi kiăng rơkâo. Ơ Ama ah, Ih či hmư̆ hơget tơlơi gơmơi rơkâo, Ih či hmư̆ hơget gơmơi iâu laĭ. Ih či laĭ glaĭ, Ih či brơi gơmơi. Ơ Ơi Adai ah. Bơni hơơč či mă, haleluya. Mơguah anai kâo pơyơr đĭ laih anŭn pran jua kơ gơmơi kơ Ih, dŏ tŭm hrŏm hơbĭt djru gơmơi ngă kơjăp amăng tơlơi pơhiăp Ih. Amăng hrơi anai truh abih hrơi gơmơi hơdip Ama ah. Kâo bơni hơơč Ih, gơmơi hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mơ̆ng jơnum ƀing ta, mơ̆ng phŭn laih truh pơ anai, hmâo pơjưh amăng tơlơi hơdră ƀing ta. Mơ̆ng hlâo hiăp bơni kơ laih abih bang phung ƀing đu đaŏ ƀing ta, hmâo tơlơi sa pran sa jua, laih pơyơr đĭ amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Laih bơni, laih anŭn ding kơna Ơi Adai, ñu hmâo pha brơi tơlơi pơhiăp Ơi Adai, amăng ơi Yôsuê, laih anŭn hmâo pha brơi ƀing ta amăng tơlơi pơhiăp, laih ñu jing pô wai lăng sang Ơi Adai Ia Sao, ñu hmâo djru rĭm čô ƀing ta amăng tơlơi pơhiăp bơni kơ ñu wơ̆t, tơdah ñu rai hơgrê ƀôdah hmâo dăp hăng sang anŏ ñu thâo. Čơmăng Ơi Adai dưi pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ ñu. Bơni kơ abih bang ƀing tha sang yang, wai lăng amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, abih bang các ban ngành, tơlơi pơgop hrŏm hơbĭt, laih anŭn tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, laih mơ̆ng anai. Bơni kơ ƀing gơ̆ gong bruă, laih ƀing trang rup, laih abih bang phung ƀing đu đaŏ ƀing ta, amăng mông anai, bơni abih bang ƀing ta. Hăng tơlơi pơpŭ rơkâo ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ta adoh Haleluya, hăng giŏng anŭn ding kơna Ơi Adai, ơi Yôsuê đĭ anăp ƀut tơlơi mơyun. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Kơkuh rơkâo kơ Ơi Adai amăng klâo čô Yang. Pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap prŏng prin beh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist. Tơlơi pơgop pơlir hiam klă mơ̆ng tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Rơkâo kơ Ih pô dŏ hrŏm hăng tuh brơi tơlơi mơyun hiam kơ sang Ơi Adai Ih dŏ kơjăp tơ̆ng ten hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, amăng sang Ơi Adai, amăng sang anŏ, amăng pran jua, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai, tơl truh hrơi Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Ƀing phung sang Ơi Adai ta tơmel biă hmâo tơlơi pơtă amăng sang Ơi Adai.